түргэн үлүгэрдик саҥа күммүтүгэр үктэннибит. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо, эһигини үөрэ-көтө көрсөбүт ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова. Үтүө сарданан эмиэ биир саҥа күн үүннэ. Бу күн эһиэхэ ситиһиини аҕаллын, санаабыккы хоту барыта аастын диэн ыҥырабыт, баҕа санаабытын этэбит. Оннук, бүгүн номнуо ахсынньы үһүс күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэппиэр күн үүннэ. Уонна бүгүн компьютернай графика аан дойдутааҕы күнэ. Ону тэҥэ аан дойдуга пестициды утары охсуһар күн, ону тэҥэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьон аан дойдутааҕы күннэрэ. Россияҕа юрист күнэ уонна биллибэт саллаат күнэ. Дьэ кирдик, онон оттон бука барыгытын саҥа күн үүммүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ кыһыммыт номнуо бүгүн оттон ахсынньы үһүс күнэ дии. Бу күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 11 хүрбэ 6 градус тымныы, күнүһүн 10 хүрбэ 5 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 13 сүрбэ 7, күнүһүн 12 сүрбэ 8 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 13-14, күнүһүн 13 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 10-11, күнүһүн 8-10 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 16 хүрбэ 4, күнүһүн 15 сүрбэ 3 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 10-11, күнүһүн 10-11 градус тымныы буолуоҕа. Халаман дьигир улуустарга хүрбэ 1 34, күнүһүн хүрбэ 2 33 градус тымныы, Дьааҥыга хүрбэ 2 хүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 5, 30 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 4-19, күнүһүн 6, хүрбэ градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан хүрбэ 4 градус тымныы этэ. Салгын баттаһана 704 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 18, хүрбэ градус тымныы. Сарсыарда 6 чааска Дьокуускай куораппытыгар баара-суоҕа 24 эрэ кыраадыс тымныы эбит. Онон бүгүн халаас, ол эрэн оттон маннык халаас халлааҥҥа киһи өссө би бэйэтин көрүнүөхтээх диэн этэллэр дии. Онон халыннык таҥнаһыдьыҥ диэн эһигини бука бары көрөөччүлэрбитигэр сүбэлиибин. Оттон ханатабыт биһиги күн ахсын эһиэхэ анааммыт аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Дьулус эйигиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Сөп? Арай эн ханна олоруоҥ этэй? Куоракка олоруоҥ этэ дуу, тыа сиригэр олоруоҥ этэ дуу? Билигин холобур оҥорон көрдөххүнэ. Аан бастаан былаана били бары куоракка талаһар буоллахтарына, билигин холобура бу пандемия бириэмэтигэр били квартираҕа киһи тыына хаайтаран бары тыаҕа талаһар курдук буолан таҕыстылар дии. Оттон оннук даҕаны диэн этэллэр дии, элбэх киһи суруйар, этэр. Мин бар тыаҕа уонна куоракка иһин биир бэйэтэ хастаҕын төмөкөрүттээх, үчүгэй өрүттээх буллаҕа. Отеан бэйэн ханна олоруоҥ этэ? Мин буллаҕына мин Хадара урут урукката улахан маннык мегаполистарга, улахан куоракка кэлиигэ барыыга сылдьахпына, атын онно олоруом этэ. Онтон мин буллаана тыа сиригэр эмиэ олоруом этэ. Хадара наһаа Тыа сиригэр үчүгэй. Уу чуумпу, хадара олох бытааннык устарын туран ханна даҕаны автобустаммаккын мигин оҕолоруҥ буоллуҥ, бэйэҥ буоллуҥ хатыы сылдьаҕын. Хадара ураты туспа эйгэ курдук. Бэйэм бэйэҕэр онно дьон сэргэ диир курдук дии. Аха, хадара наһаа үчүгэй буолта. Күндү көрөөччү, эн билигин куоракка олорор буол, тыа сиригэр олорор буол. Арай эн бэйэ Билиҥҥиттэн эйигиттэн ыйыталлара эбитэ буоллар, эн тыа сиригэр олоруоҥ этэ дуу, бу куоракка дуу? Баһаалыста хоруйан ыытыҥ, бу темаҕа эһиги санааларгытын үллэстиҥ. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ өссө биирдэ санатабын. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Салгыы республика сүрүн солуна. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Россия Хүрбэһэттэр регионугар коронавируһу утары охсуһар үлэһиттэргэ анал социальнай төлөбүрү үрдэтэр коэффициеннэр олохтонулар. Коэффициеннары медиктэр, социальнай үлэһиттэр уонна коронавируһу утары охсуһар үлэҕэ кыттыһар атын гражданнар туһаныахтара. Докумуоҥҥа ыйыллыбытынан үрдэтэр коэффициеннэр Хүрбэһэттэ сиргэ нул үстэн саҕалаан бииргэ диэри олохтонулар. Испииһэккэ киирдилэр Хотугу Муустаах океан уонна тулалыыр муоралар, Ненецкэй автономнай уокурук, Ямало-Ненецкэй автономнай уокурук, Хакасия, Саха сирэ, Чукотка уонна Еврейскэй автономнай уобалас. ОРВИ уонна тумуу утары быһыыны Саха сирин сорох оройуоннарыгар былааннарын толордулар. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб салайааччытын солбуйааччы Ольга Балабкина Саха сиригэр эпидемиологическай балаһыанньа туһунан брифинг билиһиннэрэр брифинг иһитиннэрдэ. Быһыыны ылыыга сүрүн кыһалҕа Дьокуускайга бэлиэтэнэр. Ол туһунан куорат дьаһалтатыгар Роспотребнадзор уонна республика баһылыгы баһылыга сорук турарда. Манна куорат тэрилтэлэрэ, дьаһалталара грипп утары быһыыны ыытарга болҕомто уураллара наада диэн тоһоҕолоотулар. Нэһилиэнньэни быһыыны нэһилиэнньэ быһыыны олорор олорор сиринэн тиийэн поликлиникаҕа ылыахтарын сөп. Сантан эттэххэ, сэтинньи 30 күннээҕи туругунан быһыыны республикаҕа 160 тыһыынчаттан тахса киһи ылла. Ол эбэтэр нэһилиэнньэ сүүрчүр да сэттэ бырыһыана буолар. Иккитинчи сүүрбэ сыл үһүс кварталыгар республикаҕа тиийинэн олоруу алын кээмэйэ былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ 2,9 бырыһыанынан үрдээбит. Тиийинэн олоруу алын кээмэйин ааҕыыга ас-үөл сыанатыгар тирэҕирэн таһаараллар. Ол курдук бородукта республикаҕа үрдүнэн нуһалай үс бырыһыанынан үрдээбит уонна 7,9 мөһөөх 25 солкуобайга тэҥнэһэр. Аска-үөлгэ киирсибэт табаар сыаната 3,9 мөһөөх 94 солкуобайга, Онтон төлөбүрдээх өҥө 4,76 солкуобайга тиийдэ, диэн Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга миниистирэ Елена Волкова эттэ. Ол курдук республикаҕа тиийинэн олоруу алын кээмэйин орто көрдөрүүтэ 17,8 солкуобайга тэннэстэ. Үлэлиир кыахтаах нэһилиэнньэҕэ 18,930 солкуобай, пенсиялаахтарга 14,362 солкуобай, оҕоҕо 18,612 солкуобай буолла. 2021 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн Саха сиригэр бүддьүөт үлэһиттэрин хамнаһа үс бырыһыанынан үрдүө. Ол курдук 2021 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн Россия президенин ыам ыйынааҕы ыйаахтарыгар киирбэтэх бүддьүөт үлэһиттэрин хамнаһа үс бырыһыанынан үрдүө. Уларыы республика орто хамнаһыттан намыһах хамнастаах бүддьүөт эйгэтин 37 тыһыынчаттан тахса квалификациялаах үлэһитин таарыйыа. Бэтэринээрдэри, агрономнары, ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин, инженердэри, суоппардары, повардары уонна да атыттары. Үлэ төлөбүрүн пуондатын үрдэтиигэ республика бюджетиттэн эбии 739 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ бэлиэтэнэр. Ону таһынан 2021 сыл тохсунньу бастыҥ күнтэн үлэ төлөбүрүн алын кээмэйэ 2020 сылы кытта тэҥнээтэххэ 5 сылы 5 бырыһын үрдүө уонна 12 792 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Ахсынньы үһүс күнүттэн он иккиһигэр диэри Бүтүн Россиятааҕы быраап диктана ыытыллыа. Россиятааҕы юристар ассоциацияларын уонна Дьылабыай Россия түмсүү көҕүлэһэннэринэн тэриллэр, онтон диктаны онлайн эрэһииминэн ыытыахтара. Ким кыттыан баҕалаах юрдиктан.рф сайтка киирэн тесты ааһыаҕа, диктаҥҥа 14 саастарыттан үрдүк саастаах нэһилиэнньэ араҥата кыттыахтаах диэн ыйыллар. Диктант суруйбуттарга барыларыгар сертификат бэриллиэ, Хас биирдии киһиэхэ төрдүн боппуруос бэриллэр. Маны барытын 60 мүнүүтэ иһигэр толоруохтара. Санатабын бу иннинэ ыытыллыбыт диктаннарга Саха сирэ көхтөөхтүк кыттан бастыҥ регионнарга кэлэригэр киирбитэ. Бу күннэргэ Горнай улууһун Аһыматын олохтооҕо эмчит Зинаида Федорова чэбдигирдэр киин арыйда. Быйыл олохтоох амбулаторнай пуун сабыллан үлэтэ суох хааллым диэн олорон хаалбакка, нэһилиэгин дьонун харыстыыр санааттан атын суолу тобулан, саҥа ньымалары туттан бу эмтиир-чэбдигирдэр киини үлэлэтэргэ санаммыт. Зинаида Ивановна быраас быһыытынан нэһилиэнньэ махталын ылбыт 403 сыл устата ыстаастаах баай опыттаах эмчит. Кэргэнинээн кураанах турбут дьиэлэрин сөргүтэн үлэҕэ киллэрдилэр. Пиявканы эмтииргэ Москваҕа анал үөрүйэҕи ааһан, Дьокуускайга классическай тайскай уонна гуаша ньымаларынан бааҥкалары туттан массажтарга үөрэммитэ. Маны сэргэ сотору кэминэн олохтоохторго йога дьарыгын саҕалыырга былаанныыр. Уопсайынан киһи хамсыыр эрэ буоллаҕына доруобай буолар. Хамсаабат буоллуҥ даҕаны сытар таас аннынан уу сүүрбэт дии. Ол курдук холобур киһи хаанын эргиирэ бытааран, саһаран истэҕиҥ аайы сүрэҕиҥ эмиэ холобур мөлтүүр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына туох баар бу былчыҥнаргын үлэлэтэҥҥин, бу былчыҥнарыҥ эмиэ хааны хачайдаан сүрэххэ көмөлөһүөхтээхтэр. Ол иһин бу хамсаныы хайаан да наадалаах дии санаам оното бу йога хамсаныы хайаан да наадалаах. Онон бу маннык тэриммиппиттэн наһаа үөрэбин. Хаатар биир эмит киһиэхэ көмөлөстөхпүнэ, ол даҕаны наһаа үчүгэй буолбатах да. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Өссө элбэх сонуну эһиги nvk-online.ru сайтка сөп уонна биһиги компаниябыт сыһыарытынан НВК Саха Play Market-тан уонна App Store-тан хачайдааҥҥыт биһигини сиэпкитигэр укта сылдьан көрүөххүтүн сөп. Биһиэхэ биһи маны бүгүҥҥү темабыт тыа сиригэр олоруоххутун баҕараҕыт дуо эбэтэр куоракка дуо? Арай билигин эһиги куоракка олороҥҥут баҕар ким эрэ тыа сиригэр тахсыталаһыан баҕары, тыа сиригэр олорооччулар баҕар ким эрэ куоракка барыан баҕары. Манна бэйэҕит санааларгытын барытын саас сааһынан сааһылаан суруйуҥ. Манна этэллэр эбит сөп. Куоракка олорор үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Биһиги оҕолорбут устудьуоннар бары куоракка көстөлөр. Онно биһиги дьиэ ыламмыт оҕолорбут аттытыгар буолаары куоракка кэллибит диэн манна санааларын суруйбуттар. Дорооболорун бу кэмҥэ дэриэбинэҕэ олорор ордук, салгын арааһа куһаҕан, куһаҕана диэн үлэ-хамнас аҕыйах диэбиттэр. Оо, тыаҕа олорор ордук буоллаҕа сарсыарда туран чэбдик салгыҥҥа хаар күрдьэҕин, сууйбут таҥаскын таһырдьа ыйыыгын диэн баран маннык гыналлар. Үтүө сарданан мин хоту олоробун, куоракка бардахпына тыаһа-ууһа наһаа мэһэйдэтэбин эбит, ол иһин дойдубар Уус Алдаҥҥа баарбын диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Итиннэ эһиги санааларгытын салгыы суруйуҥ, билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит салгыы гороскопка киириэхпит. Бүгүҥҥү күммүтүн хайдах былаанныыбыт? Барытыгар болҕомтолоох буол, чопчу былаана суох сылдьаҥҥын ороскуотуруоххун сөп. Бу күн быһаарыллыан сөптөөх боппуруоһу сарсыҥҥыга көһөрүмэ диэн хой бэлиэлээхтэргэ сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр урут саҕалаан баран түмүктээбэтэх үлэҥ мэһэйдиэн сөп, аһыы утахтан дьалты хаамарыҥ ирдэнэр, итиэннэ аһыыр аскар болҕой диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына таһаарыылаах күн, барыыстаах дьылыбай этии киириэн сөп, кыраттан кыыһырыма. Араак бэлиэлээхтэр, олус интэриэһинэй көрсүһүү күүтэр, чугас доҕоргун ордургуу санаама, үлэҕэр кичэйэн кииристэххинэ ситиһии баар буолуо. Хахай бэлиэлээхтэр, былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн, иллэҥ бириэмэҕин бэһиэлэй, олоххо ураты көрүүлээх дьону кытта атаара сатаа. Кыыс бэлиэлээхтэр, күүстээх эт-хаан өй үлэтиттэн туттунарыҥ ордук, бу күнү чуумпутук атаара сатаа, сэргэх сонун сүргэҕин көтөҕүө. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, дьиэлээхтэргин кытта аһаҕастык кэпсэтэ үөрэн, кинилэргэ толору эрэн, инникигэ эрэлгин хаһан да сүтэримэ. Скорпион бэлиэлээхтэр, дьоҥҥо харчы иэстээх буоллаххына бириэмэтигэр төлөс, соҕотохсуйууттан куттаныма, саҥа сыһыан олохтуурга табыгастаах кэм. Охчут бэлиэлээхтэр, интэриэскин көмүскүүрүҥ үчүгэй, ол эрэн туора дьон санаатын учуоттууруҥ ирдэнэр, соһуччу сыаналаах бэлэх тутуоххун сөп. Чубуку бэлиэлээхтэр, харчы боппуруоһа сытыытык турар, туора киһиэхэ инникигэ былааныҥ туһунан сырдатыма, докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буол диэн сулустар этэллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, санааҕын ситэргэр, былааннаабыккын олоххо киллэрэргэр тоҕоостоох кэм, мэһэйи көрсүөҥ суоҕа, онон ыгылыйбакка инниҥ диэки баран ис. Балыктар бу күн ыксалаах быһаарыыны ылынар сатаммат, дуогабар түһэрсэргэ, докумуон үлэтигэр ситиһии кэлииһи. Ити курдук күҥҥүт бүгүҥҥү күҥҥүт бука барыгытыгар олус интэриэһинэйдик уонна туһалаахтык аастын диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннук. Себото биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр һэп. Мин хаамай мечтам омук сиригэр олоруу этэ. А так тыа сирин эмиэ сөбүлүүбүн диэн манна санаатын суруйар. Тыа сиригэр биир нэдиэлэ олоруохха сөп, ол гынан баран куоракка туох барыта баар, үлэ-хамнас, сүүрүү-көтүү ол иһин куората эмиэ доробун диир. Оннук холобура киһи иһин бир куоракка били күлэйдээн кэлэн барарга үчүгэй буолуо дии холобура тыа дьонугар онтон буллаҕына киһи куоракка өртаан эмиэ бу тыаска ууска эмиэ киһи хылайар диэ ол иһин буллаҕына тыа иһигэр холобура тахсан биир нэдиэлэ буоллаххына миэхэ олох хөп диир курдук. Ол эрэн биир холобура холобура дэриэбинэҕэ таххыбатаххына хайдах эрэ тугун эрэ тиийбэт курдук буолар. Күүс уох ылынар буллаан дебатта. Себатта билигин биһиги салгыы тэттик сонуннарга киириэхпит. Нам улууһун Арбын Тускул культура киинэ Байанайдаах ийэлэр диэн онлайн күрэх ыытта. Күрэххэ республикабыт араас улуустарын кытыннылар. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан бастакы миэстэ Таатта Кыйытыттан сылдьар Марианна Толстякова буолла. Иккис миэстэҕэ Горнай Бэрдьигэстээҕиттэн сылдьар Ангелина Захарова, үһүс миэстэҕэ Нам Арбыныттан сылдьар Рената Потапова буолла. Бу кыайыылаахтары биһиги синник эҕэрдэлиибит. Саха сирин олохтоохторо ЗАГС өҥөлөрүнэн туһанарга судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө суруттарыахтарын сөп. Судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥөлөр порталларыгар оҕо төрөөһүнүн, кэргэннии буолуу, арахсыы, оҕону иитии, иитэ ылыы туһунан сайабылыанньалары, туоһу суругу электроннай докумуон курдук хаттаан ылыыга сайаапка биэриэххэ сөп. Сайабылыанньалар өҥөнөн туһанааччы электроннай илии баттааһынан бигэргэтэнэллэр, аатын уларытыан баҕарар, эбэтэр сааскы докумуонугар уларытыылары киллэриэн баҕарар киһи бэйэтэ суругунан сайабылыанньа биэриэхтээх. Хасыҥҥаттан ахсынньы төрдүс күнүттэн Бу Национальнай художественнай түмэл саалатыгар уруһуйдьут Иннокентий Корякин айар кутум аартыгар быыстапката туруоҕа. Иннокентий Корякин хас биирдии хартыыната сахалыы өйү-санааны, олоҕу көрүүнү илдьэ сылдьар. Маастар хартыыналара сырдык тыыннаахтар, ураты эйгэлээхтэр диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Оннук үтүө сарсыарданан өссө биирдэ бука бары Сахабыт сирин олохтоохторо санатабыт бүгүн чэбдик чэппиэр сарсыардата үүннэ. Бүгүн биллибэт саллаат күнэ. Бу күнү Арассыыйаҕа 2014 сылтан бэлиэтиибит. Атыйахтаах уу курдук ийэ сирбитин аймаабыт, Аҕа дойду сэриитигэр бүтүн Сойуус үрдүнэн 4,5 мөлүйүөн саллаат сураҕа суох сүппүтүнэн ааҕыллар. Оттон биһиги Сахабыт сириттэн 26 129 саллаат сураҕа суох сүппүттэрэ. Кинилэр ханна тиийэн, туох дьылҕаламмыттарын ким билиэй? Бу сахабыт алаастарыттан Ийэ дойду көмүскэлигэр туруммут эдэркээн дьон олохторо быһыннар да, хайаан да хорсуннук сэриилэспиттэрэ, төрөөбүт дойдуларын, дьоннорун туһугар диэн эрэнэбит, өйдүүбүт, хараастабыт. Кинилэр элбэх саҥа күнү уруйдуу көрсүөхтэрэ, элбэх үтүө дьыланы оҥоруохтара хааллаҕа. Ол эрээри оччотооҕу кэм өйө-санаата барыта төрөөбүт дойдубут көмүскэлигэр диэн дириҥ патриоттуу санаанан буоллаҕа. Кинилэр сырдык кэриэстэригэр үтүө ааттарыгар бүгүҥҥү дьон саҥа күнү айхаллыы, кэрэни кэрэхсии, үтүөнү үксэтэ махталбытын биллэрэн ытыктабылынан сүгүрүйэбит, нөрүөн нөргүйэбит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги салгыы устуудьуйабытыгар ыалдьыт кэлэн олорор. Ол курдук күндү биһиги көрөөччүлэрбит Саха сирин талааннара дьылабыай оонньуу бу туһунан салгыы биһиги кэпсэтиэхпит, ото бары билэргит курдук бу оонньуурут министр диэн ааттааҕа тесеп. Бүгүн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона, Саха Республикатын ыччат парламенын чилиэнэ Григорий Местников биһиэхэ бу сарсыарда кэлэн олорор. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Аха, дьээн ханнык бырайыагынан кытыннык? Антон уопсайа бэйэтэ деловой оонньуу араас сферэннэн ыытыллар. Ол эбэтэр боростуойдук эттэххинэ обществознание, лингвистика, математика, холобура суот-учуот. Оттон уопсайынан оннук ыытыллар конкурстара. Онно биһи бу кыттааччылар бастакы этапытыгар вопростарга эҥин эппиэттээһин буолан кыттыбыппыт. Онтон оннук сортировкаланан диэххэ ду, нууччалаан эттэххинэ, вот үһүс этапка ол эбитэр ой, салгыы ол полуфиналга 100 участник холобура биир группаттан кириэхтээх диэн. Уопсай үс группа бар, А, Б, онно С диэн. Хас биирдии группаҕа сүүстүү кыттааччы баар буолуохтаах. То бу оонньууга киһини барытын ыҥырбат буолуохтаахтар дьэ улахан туоҕунан ааһар буоллахпыт Онтон бастаан холобура анкета толорорбутугар бэйэбит ааппытын суолбутун, тугу дьарыктанарбытын, хантан сылдьарбытын иҥин суруйабыт. Ол эбэтэр онтон онтон саамай актыыбынайдарын кыттыыга холобура кыттыан сөптөөх бу киһи барсар игин диэннэр ылаллара буолуо диэн. Сыымайдаан көрөллөрө Да, сыымайдаан ылаллара буолуо диэн. Аха. Ким баар ытар булан анкетаны же? Оннук ата Григорий бэйэҥ тускунан биһиэхэ бу хаха херин олохтоохторугар билиһиннэр эрэ. Мин бэйэм буллаана холобура Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет бэһис курсугар үөрэнэбин. Бүтэрдэхпинэ саха тылын уонна литературатын учуутала буолуохтаахпын. Онтон ол таһынан бэйэм ыччат правительствотын Ил Түмэҥҥэ холобура ыччат чилиэнэ буолабын. Ону таһынан бэйэм тутар этэрээттээхпин, онно хамандыырбын. 2019 сыллаахха Росатомҥа үлэлии сылдьыбытым. Челябинскай закрытай куоракка. Быйыл икки закрытай куораппын көрдүм. Холобура, Атом рядом диэн конкурска эмиэ ан Россия үрдүнэн ыытыллыбыт конкурска кыттаммын призер буолбутум. Аны туран оччотугар эйигин киһи лидер диэн ааттыан сөп буоллаҕа дии. Холобур, бу туохха барытыгар инники күөҥҥэ холобур үөрэх үөрэххинэн эрэ муҥурдаммакка көхтөөхтүк бука бары бу туохтарга кыттан иһэҕин ону хайдах киһинник холобур устудьуоннар билигин биһини көрө олорор буолуохтаахтар, төрөппүттэри көрөр буолуохтаахтар. Манна сүбэ курдук этэриҥ эбитэ буолла. Оттон бастатан туран мин бэйэм саҕалыырбынан холобурдаан эттэхпинэ мин устудьуоннуу киирэрбэр эмиэ. Саҥарарым аара аҕыйах этэ диэххэ сөп. Дьонтон кыбыстар. Симик оҕус этим. Симик оҕус этим. Ол кэннэ вот ППОС диэҥэ киирэммин холобура активистааммын оскуолаларга тиийэммин холобура үөрэҕим туһунан лекция ыытар этим. Туох баарынан кэпсиир этим холобура оннук бэйэбэр уже үөрэтэммин салгыы кинигэ ааҕаммын хайдах сайдыахха сөбүй диэн көрөммүн вот онтон оннук курдук холобура баар конкурстарга игин вот заявка толорон анкета ыытаммын игин бэйэбин көрдөрөн иһэммин. Кимэн киирэн иһэр ыллаан дихамсабы. Ата киһи ылла даҕаны маннык күрэхтэргэ ылла даҕаны толорбот холобура дии киһи ханна эрэ били ааҕыан наада, үөрэтиэн наада, ким эрэ ханнык эрэ доҕоро били бардыбыт кыттыахха диэн наада. Ата эн холобура алтыһар дьон эмиэ оннук көхтөөх дьон булахтара дии олоххо. Оннуктар Сеп оттон булаан дьэ бу бырайыактарга киириэххэ. Манна хайаан даҕаны оттон кыттарга улахан сүҥкэн үлэ оҥоһуллар. Эн туох үлэни бэлэмнээтиҥ? Мин холобура бэйэм бэлэмнээбит бу проегым диэн мусор перерабатывающий завод туһунан оҥорбутум. Ол эбэтэр Сондо диэн Южная Корея бар маннык проегынан альтернатива оҥороммун онон сигэтэммин холобура оҥорбутум. Хас биирдии биһи бэйэбит мусорный бактар бааллар дии холобура Европаҕа пластик, металл игин диэннэр араартааннар уураллар. Онтон салгыы либо турба, либо холобура диэни мусоровозтар алаллар, заводка дьэллэр. Дьэн бараннар маннык ыган таһааран бараннар кэнники туттуллар холобура Европаҕа эмиэ холобурдаан эттэххинэ таҥас сөп холобура оҥостуохха сөп диэн проектаабытым. Ол бырайыагыҥ уратыта инньэ сытар буоллаҕа дии. Оннук. Сөп, аны туран оттон бу оонньууга кыттаргытыгар билигин хас буолан сылдьаҕытый? Билигин Төһө киһити тугу ааһан билигин дьэ күрэххэ кытта сылдьарый? Билигин холобура мин группа бар, группа А диэҥҥэ 118 участник бар. Ону хамаанданнан хайыгыттуу эбэтэр хоҕотохтуу ду? Үс группанан арахсаллар, саастарынан араараллар. Холобура, бастакы группаҕа группа А диэҥҥэ 18-тан хүрбэккитигэр дылы араараллар. Салгыы хүрбэ үстэн отуттарыгар дылы быһалаахата. Уонна төрдөн биэстэн төрдөн биэскэ дылы тиийэ диэн. Ото бу күрэххэ эйиэхэ кыттыы тугу биэрэр? Атын миэхэ Тугу күүтэҕин? Холобура, бэйэбин өссө салгыы арыйыахпын баҕарабын. Кэнники карьерабар наада буолуо диэн, холобура, үлэбэр, бэйэбэр туһаныаҕым диэммин саныыбын. Сөп, дьэ, чахчы даҕаны оннук буолуо диибит. Киһим биир хайдар буллаҕай маннык күрэхтэргэ кыттан дии. Оннук. Бастыы кыттын да? Мин холобура бу конкурска бастыы кыттым. Сөп, биһиги эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт, уонаттан биллэн турар. Түмүккэ хаһан биллэр диэн этэй? Бу түмүгэ бу сотору бу неделяҕа ду неделя бүтүүтэ биллиэхтээх. Онтон полуфинал саҕаланар. Ол декабрь бүтүүтүөр дылы буолар. Ол кэннэ финал булуктах. Эйиэхэ онно биһиги ситиһиини баҕарабыт Григорий. Манна ыыталлар эбит. Наһаа үчүгэй хаҥарар уол хантан төрүттээҕий? Мин бэйэм Нам Хамаҕаттатыттан сылдьабын. Хамаҕатта Саха-Французскай лицейин бүтэрбитим. Ээ, сөп. Дьэ, эйиэхэ биһиги ситиһиини баҕарабыт. Дьэ, ити курдук оттон эдэр ыччат инники күөҥҥэ араас үлэлэрин сырдаталлара олус кэрэхсэбиллээх буолар. Онон кытаат бу курдук ото тэтимҥин ыһыктыбаккаҕын иннин хоту баран иһэргэр баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолаһа. Лаптев муора кытылыгар бу турар Анаабыр, Далгаан, Эбэҥки национальнай улууһугар бу күннэргэ харыйа уота умайда. Билигин онно күнүстэри-түүннэри хараҥа, күн саһан турар кэмэ. Бу ыраах Анаабыр улууһун олохтоохторо олохтоохторун эҕэрдэлэрин истиэххэ. Ытыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо, эһигини бука барыгытын Анаабыр улууһун Сааскылаах Эбэҥки нэһилиэгиттэн кыһыммыт бастакы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Айа инаңит Аяврыл республикту, Хунава упкатту омакта анганил эгерделедем. Авгарат бүкел кутуя ечем. Айке! Айке! Дорогие жители Республики Саха-Якутия, поздравляем вас с первым днем зимы. Сегодня Заполярный Анабар присоединяется к новогодней акции «Зима начинается с Якутии». Желаем вам крепкого здоровья, оптимизма и бодрого настроения. С наступающим Новым годом! Елочка, зажги, зажги! Ити курдук сүрдээх көхтөөхтүк харыйаларын уматтылар. Бу кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль чэрчитинэн эмиэнник улуустарга харыйа уота сандаарар. Ото кэлэр хыл туох хыла буоларын билэҕин да Дьулус? Оҕус. Оҕус сыла буолар дим. Оҕус сыла мин хылым ээ. Ты, яҕарда. Онон оттон билигин биһиги салгыы дьэ бу туһунан кэлэр сюжеттан билиэххэ. Дьэ ити курдук ото бу көрөргүт курдук Сахабыт сирин араас улуустарыгар Маннык оҥоһуктар араас оҥоһуктар оҥороллор. Бу оҕустар оҕус сыла буолан иһиттэрин көрүҥ эрэ хайдах курдук бу мууһунан кыһаннар араас бу интириэһинэй оҥоһуктар оҥороллорун эһигини оттон бу көрөргүтүгэр ыҥырыахпыт этэ. Араастаан оҥороллор эбит дьулус көрөҕүн. Хааҕынан. Киэргэтэн, симэтэн дьэти курдук оҥороллор. Онно билигин оттон киһи хаамай кэрэхсиирэ диэн дьиэлэрин таһан эмиэ киэргэтэллэр. Бу курдук оттон муһунан кыһаҥҥыт, күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ дьиэҕит таһан киэргэтиэххитин сөп. Өссө биирдэ санатабыт бу үүнэр сыл 2021 сыл оҕус сыла буолар. Салгыта биһиги кэпсэтэр темабыт күнү көрөшөбүт эһиги дэриэбинэҕэ олороргут олороргутун ордороҕут эбэтэр куоракка. Аха. Сеп ону буоллаҕына өссө киллэрэн эрэр буоллахха биле арай эн өскөтүн үөрэххин бүтэрбит буол ди. Аха, үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын эн өскөтүн бу хаҥа үүнэн эрэр специалист буоллаххына эн Куоракка олоро хаалыаҥ этэ дуу, эбэтэр тыа сиригэр дуу? Манна ханааларгыт эмиэ хоруйуҥ манна илдьиттэр кэлэллэр сэ. Онтон эмиэ били тутулуктаах курдук холобура ханна үлэ көстөрүттэн буллаа дии. Оннук гынан баран хас биирдии киһи биир бэйэтэ баҕа ханаалаах буолар Баҕа ханаатын толорон дии баҕарар сиригэр баран. Эдьигээҥҥэ елка умайда диэн манна ханааларын этэллэр. Бу уустук кэмҥэ Улуу Пушкин этэринэн тыа сиригэр бүгэн олордохпутун эрэ тыыннаах ордуохпут диэн манна санааларын эмиэ үллэстэн ыыталлар. Үтүө сарданан мин дэриэбинэҕэ олорорбун олус сөбүлүүбүн, бэйэм куораттан сылдьабын. Главное благоустройство уонна үлэ баар буоллаҕына олоруохха сөп. Оҕо сайдарыгар үчүгэй диэн саныыбын. Ыраас салгынынан тыынарыгар, сөтүөлээн, таһырдьа оонньоон, тыаҕа сир астаан билигин интернет сайдыбытын кэннэ тыаҕа да олордоххо тугу баҕар акаастыахха сөп. Оҕо эмиэ сайдар уонна мас дьиэ салгына диэн олох ураты куоракка олорон олоҕун уу диэбит курдук сүүрүгүн курдук түргэнэ киһи күн ааспытын билбэккэ да хаалар курдук диэн бу көрөөччүбүт суруйар кыдьыктаан куоракка ордук били түргэн баайытык күн ааһар диир эбит онтон ити хөпкө хоруйбут били мас дьиэҕэ оттон биллэн турар салгынныын атын буллаҕа Оннук. Дорооболоруҥ биир бэйэм тыа сирин ордоробун салгынныын атын буолар. Тыа сиригэр хатыы да садьарымастык. Киһи доруобуйата хамсыырга, хамнанарга аналлаах. Оччоҕо эрэ киһи доруобай чэгиэн сылдьар. Сайын оттуу үлэлии сылдьарым туохтан да үчүгэй. Үөрүҥ-көтүҥ, хамсаныҥ, хаамыҥ күн ахсын ол эрэ киһиэхэ эдэрчи чэгиэн доруобуйаны бэлэхтиир уонна ханнык да эм-том игин наадата суох. Сибиэһэй салгыннаах тыам сирэ барахсан киһини үөрдэр, сэниэ-уох биэрэр диэн Сунтаартан Баанньа диэн ааттаах көрөөччүбүт биһиэхэ ыытар. Салгыы кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибитин салгыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолун. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Что объединяет самых стильных людей города Якутска по будням с 12.00 до 16.00. Обеденный перерыв в крыше. Присоединяйтесь. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве от застройщика. Успейте купить по ценам 2020 года. Хотите жить в столице? Звоните. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. В «Респекте» скидки на ноутбуки до 30%. Якутск, Ленина, 36. Годы идут, ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. теплых встреч, ярких событий? Полностью оборудованная кулинарная студия Food Life с профессиональными поварами и современной техникой. Вы сами приготовите самые необычные блюда весело и легко, с чашкой ароматного напитка, за вкусными разговорами. Проведите праздники и встречи в кулинарной студии Food Life. Өссө биир үтүө күн үөрэн-көтөн тиийэн кэллэ, кыһыҥҥы сарсыарданан бука бары көрөөччүлэрбитигэр төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Биһиги салгыыбыт биэриибитин уонна бу WhatsApp илдьитэргэ киирэбит. Дорооболорун куоракка мин тыаҕа олорор ордук диибин, куоракка тыаһа-уһа массыыната элбэх киһи сүгүн утуйбат даҕаны. Куоракка тахсан кэллэхпинэ олус диэн сылайааччыбын диэбит. Маннык диэн ыыталлар эбит. Обратная миграция бириэмэтэ кэлбит курдук көрөбүн, оҕолор тыаларыгар төннүөхтэрин баҕараллара буолуо дии саныыбын. Кыратык тыбыттан тэйэ сырыттым, мин санаабын аахтыгыт дуо диэн ыыталлар. Ааҕан, мин куораты ордоробун, манна кэлии барыы, нэһилиэккэ бардахпына биир нэдиэлэ буоллум даҕаны хөп буолар диэн манна Бааска диэн ааттаах көрөөччүбүт ыыппыт. Төһөтүн да иһин дойдубун баракааммын ордоробун, салгына ырааһа чуумпута аны саас күһүн түптэ сыта үчүгэйэ диэн быракаан үндүкүтэ суруйар. Дэриэбинэҕэ олорор үчүгэй диэн манна ыыппыт, сибиэһэй салгын олорорго бэрт, дэриэбинэ барахсан оһох тыаһа бу саас кэлбитэ түптэ буруота наһаа да үчүгэй буолааччы диэн манна биһиги көрөөччүлэрбит санааларын үллэстэллэр. Эһиэхэ бука барыгытыгар махтанабыт ити курдук биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, санааларгытын суруйан иһиҥ, биһиги кылгас ити илдьиттэрбитигэр диэн ыҥырабыт. Себоттон билигин биһиги салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойобут. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Россия хүрбэһэттэр регионугар коронавируһу утары охсуһар үлэһиттэргэ анал социальнай төлөбүрү үрдэтэр коэффициеннэр олохтонулар. Коэффициеннары медиктэр, социальнай үлэһиттэр уонна коронавируһу утары охсуһар үлэҕэ кыттыһар атын гражданнар туһаныахтара. Дөкүмүөҥҥэ ыйыллыбытынан үрдэтэр коэффициеннэр хүрбэһэттэ сиргэ 0,3-тэн саҕалаан бииргэ диэри олохтонулар. Испииһэккэ киирдилэр Хотугу Муста океан уонна тулалыыр муоралар, Ненецкэй автономнай уокурук, Ямало-Ненецкэй автономнай уокурук, Хакасия, Саха сирэ, Чукотка уонна Еврейскэй автономнай уобалас. ОРВИ уонна тумуу утары быһыыны Саха сирин сорох оройуоннарыгар былааннарын толордулар. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб салайааччытын солбуйааччы Ольга Балабкина Саха сиригэр эпидемиологическай балаһыанньа туһунан брифинг билиһиннэрэр брифинг иһитиннэрдэ. Быһыыны ылыыга сүрүн кыһалҕа Дьокуускайга бэлиэтэнэр. Ол туһунан куорат дьаһалтатыгар Роспотребнадзор уонна республика баһылыгы баһылыга сорук турарда. Манна куорат тэрилтэлэрэ, дьаһалталара грипп утары быһыыны ыытарга болҕомто уураллара наада диэн тоһоҕолоотулар. Нэһилиэнньэни быһыыны нэһилиэнньэ быһыыны олорор олорор сиринэн тиийэн поликлиникаҕа ылыахтарын сөп. Сантан тэххэ 30 күннээҕи туругунан быһыыны республикаҕа 160 тыһыынчаттан тахса кыйылла. Ол эбэтэр нэһилиэнньэ күүччүр да иһиттэ бырыһыана буолар. Иккитэнчэ хүрбэ сыл үһүс кварталыгар республикаҕа тиийинэн олоруу алын кээмэйэ былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ 2,9 бырыһыанынан үрдээбит. Тиийинэн олоруу алын кээмэйин ааҕыыга ас-үөл сыанатыгар тирэҕирэн таһаараллар. Ол курдук бородукта республикаҕа үрдүнэн нуһалай үс бырыһыанынан үрдээбит уонна 7,9 мөһөөх хүрбэ биир солкуобайга тэҥнэһэр. Аска-үөлгэ киирсибэт табаар сыаната 3,9 мөһөөх 94 солкуобайга, Онтон төлөбүрдээх өҥө 4,76 солкуобайга тиийдэ, диэн Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министрэ Елена Волкова эттэ. Ол курдук республикаҕа тиийинэн олоруу алын кээмэйин орто көрдөрүүтэ 17,8 солкуобайга тэннэстэ. Үлэлиир кыахтаах нэһилиэнньэҕэ 18,930 солкуобай, пенсиялаахтарга 14,362 солкуобай, оҕоҕо 18,612 солкуобай буолла. 2021 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн Саха сиригэр бүддьүөт үлэһиттэрин хамнаһа үс бырыһыанынан үрдүө. Ол курдук 2021 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн Россия президенин ыам ыйынааҕы ыйаахтарыгар киирбэтэх бүддьүөт үлэһиттэрин хамнаһа үс бырыһыанынан үрдүө. Уларыйыы республика орто хамнаһыттан намыһах хамнастаах бүддьүөт эйгэтин 37 тыһыынчаттан тахса квалификациялаах үлэһитин таарыйыа. Бэтэринээрдэри, агрономнары, ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин, инженердэри, суоппардары, повардары уонна да атыттары. Үлэ төлөбүрүн пуондатын үрдэтиигэ республика бюджетиттэн эбии 739 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ бэлиэтэнэр. Ону таһынан 2021 сыл тохсунньу бастыҥ күнтэн үлэ төлөбүрүн алын кээмэйэ 2020 сыл кытта тэҥнээтэххэ 5 сылай 5 бырыһын үрдүө уонна 12 792 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Ахсынньы үһүс күнтэн 12-гэр диэри бүтүн Россиятааҕы быраап диктана ыытыллыа. Россиятааҕы юристар ассоциацияларын уонна Дьылабыай Россия түмсүү көҕүлэһэннэринэн тэриллэр, онтон диктаны онлайн эрэһииминэн ыытыахтара. Ким кыттыан баҕалаах юрдиктант.рф сайтка киирэн тесты ааһыаҕа, диктаҥҥа 14 саастарыттан үрдүк саастаах нэһилиэнньэ араҥата кыттыахтаах диэн ыйыллар. Диктант суруйбуттарга барыларыгар сертификат бэриллиэ, Хас биирдии киһиэхэ төрдүн боппуруос бэриллэр. Маны барытын 60 мүнүүтэ иһигэр толоруохтара. Санатабын бу иннинэ ыытыллыбыт диктаннарга Саха сирэ көхтөөхтүк кыттан бастыҥ регионнарга кэлэригэр киирбитэ. Бу күннэргэ Горнай улууһун Аһыматын олохтооҕо эмчит Зинаида Федорова чэбдигирдэр киин арыйда. Быйыл олохтоох амбулаторнай пуун сабыллан үлэтэ суох хааллым диэн олорон хаалбакка, нэһилиэгин дьонун харыстыыр санааттан атын суолу тобулан, саҥа ньымалары туттан бу эмтиир-чэбдигирдэр киини үлэлэтэргэ санаммыт. Зинаида Ивановна быраас быһыытынан нэһилиэнньэ махталын ылбыт 403 сыл устата ыстаастаах баай опыттаах эмчит. Кэргэнинээн кураанах турбут дьиэлэрин сөргүтэн үлэҕэ киллэрдилэр. Пиявканы эмтииргэ Москваҕа анал үөрүйэҕи ааһан, Дьокуускайга классическай тайскай уонна гуаша ньымаларынан бааҥкалары туттан массаастарга үөрэммитэ. Маны сэргэ сотору кэминэн олохтоохторго йога дьарыгын саҕалыырга былаанныыр. Уопсайынан киһи хамсыыр эрэ буоллаҕына доруобай буолар. Хамсаабат буоллуҥ даҕаны сытар таас аннынан уу сүүрбэт дии. Ол курдук холобур киһи хаанын эргиирэ бытааран, саһаран истэҕиҥ аайы сүрэҕиҥ эмиэ холобур мөлтүүр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына туох баар бу былчыҥнаргын үлэлэтэҥҥин, бу былчыҥнарыҥ эмиэ хааны хачайдаан сүрэххэ көмөлөһүөхтээхтэр. Ол иһин бу хамсаныы хайаан да наадалаах дии санааммын ото бу йога хамсаныы хайаан да наадалаах. Онон бу маннык тэриммиппиттэн наһаа үөрэбин. Хаатар биир эмит киһиэхэ көмөлөстөхпүнэ, ол даҕаны наһаа үчүгэй буолбатах да. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биһиги биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Ити курдук сонуннары эһиги көтүппэккэ көрүҥ уонна nvkonline.ru сайтка итиэннэ биһиги НВК Саха сыһыарыыбытын хачайдааҥҥыт App Store-тан уонна Play Market-тан хачайдаан, онно эмиэ сонуннары эһиги ааҕа билэ биир бастакынан Ону дьонун ханыыр эбитэ хаччылаах туһалаах бу. Хаччыта Ити барыта буор босхо, онон эһиги түлүпүөҥҥүтүгэр хачайдааҥҥыт үлэҕитигэр сылдьаҥҥыт көрүөххүтүн сөп буолар. Үлэҕэ Холобура билигин дьиэҕэ көрө олороҕун дьэ холобура уонна биле баран иһэн автобуска, таксига ол сыһыарыыны Хитэри били кими эрэ көрүөххүн баҕарар эбит буоллаххына халгыы Бу бар көрүөххүн сөп. Сүрдээчүй бу. Олох барыта хорулла сылдьар өссө биэриилэринэн кытта Бу маны холобура сериаллары эмиэ көрөҕүт. Уонна бу мобильный репортер диэни батаатаххына эйиэхэ дэриэбинэҕэр улуускар туох эрэ баарын манна хаарыска түһэрэн устан сүрдээчүйдү ыытыаххытын сөп. Оннук. Ото хасын биһиэхэ номнуо бээтинсэ күн үүнэр ырыа киэһэтин оттон дьон-сэргэ үөрэ-көтө күүтэр ырыа киэһэтигэр хасын Михаил Сергеевкэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ Ника ыалдьыттар. Онон Ника күүстээх куоластаах Ника ырыаларын биһиги хасын истиэхпит. Ону тэҥ отто бүгүн биһиги биэриибит түмүгэр саҥа клип сүрэхтиэхпит Сүрэҕим аҥаара диэн Андрей Говоров толоруутугар. Онон бу биэрии түмүктэниэр диэри биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Саатар эпоха Андрей Говоров Бос No Voice бөлөх солиһа. Онон дьэ бэт интириэһинэй буолуоҕа биһигинин салгыы бииргэ буолуҥ. Салгыы билигин оттон дьэ суолга сэрэхтээх буолуҥ диэн тураммыт. Суолга иискэ бу сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятын пропагандаҕа инспекторын Анна Жегусованы биһиги быһа эпииргэ таһаарабыт. Аннаны көрбөтөҕүм ыраатта. Анна үтүө хассарда. Үтүө хассарда. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Үтүө хассарданан махтал. Үтүө хассарданан күндү. Бүгүҥҥү рубрика Тимир көлө уоруутун туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн уже кыһыммыт кэллэ, тымныйда, элбэх суоппар тимир көлөлөрүн хоботтаан күнүтүр тергеннэргэр хааллараллар. Билигин бу эссе портативные гаражи игин диэн арааһынай ньымаларбыт элбээн эрэллэр. Гараж уже элбэх киһи туттубат да буолла диэххэ сөп. Ол иһин дьэ бу кэмҥэ тимир көлө уорааччылара дьэ тиллэллэр. Статистиканы ылан көрдөххө, Арассыыйа үрдүнэн сыл ахсын ортотунан 120 тыһыынча тимир көлө уоруута бэлиэтэнэр. Онтон бу биһи Саха сирин республикабытын ылан сыыпыратын ылан көрдөххө, бу сыл саҕаланыаҕыттан уопсайа 221 тимир көлө уоруута бэлиэтэммитэ. Ол иһигэр 176 тимир көлөнү полиция үлэһиттэрэ түүннэри-күнүстэри үлэлээн, көрдөөн, хаһыыннарга төннөрбүттэрэ. Уоруу үксүн оттон биир билэрин курдук элбэх нэһилиэнньэлээх, элбэх тимир көлөлөөх куораттарга буолаллар. Холобур, бу Дьокуускай куоракка, Мирнэйгэ, Алдаҥҥа, Нерюнгри куораттарга. Билэрин курдук оттон биир уоруу түүн өттүгэр буолар. Күн хараҥа өттүгэр түүн 11 чаастан сарсыарда 6 чааска дылы. Билигин бу именно бу Саха сиригэр биһи региоммутугар сөбүлээн уоран илдьэ барар массыыналара омук маркалаах Toyota диэн массыына буолар. Иккиһинэн УАЗ массыына уонна үһүс миэстэҕэ ВАЗ массыына ВАЗ массыына уоран илдьэ бараллар. Оттон билэрин курдук биир хараҥа парковкалартан камерата суох миэстэлэртэн уоран илдьэ бараллар. Уонна оттон массыына булуута уоруу буолбутун туһунан иһитиннэрии төһө түргэнник киирбититтэн тутулуктаах. По горячим следам диэн ол эбэтэр итии суолунан уоруйаҕы буларга билэрин курдук оттон шанс элбэх буолар буолаа дии. Сорох дьоннор холобур тимир көлөлөрүн, массыыналарын күһүн гаражка туруораллар эбэтэр тиэргэҥҥэ уонна наадыйбакка оннук сааска сылдьаллар, саас кэлбиттэрэ арай массыыналара суох биллибэт хаһан уорун дьаарбыттара инник түгэҥҥэ оттон биллэрин курдук уже булуута уустуктаах буолар, ыарахан буолар. Онуттан Саха сирин көрдөххө тимир көлөрү бастатан туран хатааһылыы уораллар. Бу манныкка оттон сокуоннай саастарын туола илик оҕолор игин кыттыгастаах буолааччылар. Эбэтэр бу итирик дьоннор онно-манна тиийээри, дьиэлэргэр онно-манна дальше бараары эбэтэр хатааһылаары уораллар. Онтон урукку кэми кытта кэмнээн көрдөххө, урут тимир көлөнү атыылаһан бараннар атын региоҥҥа атыылаары уораллар этэ. Холобур, бу хас биирдии массыына нүөмэрдээх буолар. ВИН номера диэн. Ол ВИН номерын перебивкалыыллар уонна атын региоҥҥа атыылыахтарын сөп этэ. Эбэтэр иккиһинэн тимир көлөнү уораллар, массыынаны, мотоциклы запчастарынан ыһаллар уонна атыылыыллар. Урут биллэрин курдук запчасть игин дефицит этэ, аҕыйах этэ, ол иһин инник бизнес, инник дьыала харчылаах буолар этэ. Онтон билиҥҥи үйэҕэ уже инник үксүн хатааһылыырга ханна эрэ тиийээри эрэ уораллар. Тоҕо диэн бастатан туран билигин фото-видеокамера да элбэх, ол иһин уоруу түргэнник раскрывайся гынар, массыыналары түргэнник булаллар. Иккиһинэн, билигин уже единая федеральная база ГИБДД диэн баар. Ол курдук холобур тимир көлөнү уордулар даҕаны бу базаҕа бу маннык нүөмэрдээх, маннык маркалаах массыына угуҥҥа сылдьар диэн сразу ориентировка киирэр. Ол иһин үлэлии сылдьар суолга инспектордар бары инник массыынаны уже көрдүүргэ, ханнык массыынаны көрдүүргэ билэллэр. Уонна оттон инспектор даҕаны суолга тохтоттоҕунан уже федеральнай базанан бэрэбиэркэлээтэ даҕаны уже тимир көлө угуҥҥа сылдьара сразу көстөн тахсар. Ол бу курдук билин массыынаны атын региоҥҥа илдьэн атылыырга да ыарахан. Федеральнай база да баар, камера да баар уонна манна этиэхпин баҕарабын, хас биирдии тимир көлөнү учуокка туруорарга массыына тимир көлө уопсайынан бэрэбиэркэ ааһар, бастатан туран технический осмотр диэн баар биһиэхэ бу ГИБДД подразделениетыгар. Ол ону өскөтүн перебивкаламмыт нүөмэрдээх массыына кэллэҕинэн уже инспектор осмотрдыы сылдьан көрөр. Онтон холобур бу тимир көлө нүөмэрэ уларыйбыт быһыылаах диэн сэрэйдэ даҕаны уже дополнительнай экспертизаҕа ыытар. Бу экспертиза уже тутатынан сразу быһаарар. Нөмерэ уларыйбыт дуу, уларыйбатах дуу диэн. Онтон иккиһинэн холобур ол техосмотры хатаан ааспыт тимир көлө буоллаҕына, ол эбэтэр бу номерин уларыппакка докумуонун эрэ уларыппыт буоллахтарынан, иккис этапа диэн тимир көлөнү федеральнай базанан бэрэбиэркэлииллэр. Онно уже албын докумуоннаах массыына сразу биллэн тахсар. Ол иһин билигин оннук айылаах атыылаары, запчастарынан ыһан атыылаары эмиэ сыал-сорук суох диэххэ сөп. Бүтэһик тенденциялары уонна ол иһин сыл ахсын уоруу, тимир көлө уоруута кыралаан да буоллар кыччаан иһэр. Онуттан запчастарынан ылан атыылыырга биир билин уустук, маҕаһын элбэх, выбор элбэх, ол иһин хаһан ыһан, хайаан игиннээн атыылыахтарга дылы бытаан да буолар, онуттан хачта аҕыйах да буолар. Уоруу буолар түгэнигэр план перехват диэн операция саҕаланар. Ол курдук бу суолга, уулуссаларга үлэлии сылдьар туох баар постовой службалар бары кыттыһан тимир көлөнү, уурулуу тимир көлөнү көрдүүллэр. Уонна икки өйдөбүл диэн бар. Холодный кодекс 166 ыстатыйата диэн именно без цели хищения тимир көлөнү уоран илдьэ бараллар. Итиннэ буоллаҕынан миэрэтэ 120 тыһыынчаттан 10 сылгылы хааччахтаныы, онтон булаанан кражаҕа эмиэ 12 сылгылы хааччахтаныы буолар. Ол иһин бу тимир көлөгүтүн харыстаан, бачча хаччы бөҕөтө мунньан, кыһаллан, үлэлээн, хамсанан, ардыгар дьонор кредит ылан ылынан бараҥҥыт, пожалуйста, тимир көлөҕүтүгэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан Анна тустаах иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Бүгүҥҥү күнүҥ оттон эйиэнэ үтүө буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Уонна чахчы даҕаны хуолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ уонна оттон массыыналаргытын үчүгэйдик көрүнэ сылдьыҥ. Ити Анна эттэ дьэ, үксүгэр ити портативнай гараастары эмиэ ылаллар диэн дии. Онон оттон массыыналаргытын үчүгэйдик көрөҥҥүт, харыстабыллаахтык туруоруҥ. Итиннэ эмиэ сорохтор буллаҕына маны гыналлар эбит. Гараж, гараж баар бытта, онно буллаҕына кыратык тэпсэллэр эбит. Массыына иннигэр бараллар, көлөһөтүнэн баттаан тураллар эбит. Оччоҕуна эмиэ били ыарахан соҕус буоллаҕа. Тутан турар буоллаҕа дии. Ото бу өрөспүүбүлүкэҕэ Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Былатыан Алексеевич Ойуунскай аатынан Чөркөөх орто оскуолатыгар Олоҥхо норуот баайа уруок ыытыллынна. Бу туһунан Чөркөөхтөөҕү норуот айымньытын дьиэтин айар бөлөҕө ыыппыт сюжетын болҕойуҥ. Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Чөркөөх уопсай орто үөрэхтээһин оскуолатыгар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ыытылла турар Олоҥхо декадатыгар оскуола үһүс кылааһыгар саха литературатын уруогар сырыттыбыт. Уруок темата Олоҥхо норуот баайа. Саха литературатын уруһуй ахсаан предметтэрин интеграциялаан ыытыллыбыт уруок бэрт сэргэхтик ааста. Уруокка бэлэмнэнии эрдэттэн саҕаламмыт. Ол курдук оҕолор ЮНЕСКО стипендиата ийэ олоҥхоһут Петр Егорович Решетников Көһөҥө Бүөтүр оҕолорго аналлаах олоҥхотун үөрэтэн, норуот тыйаатырын төрөппүттэрин кытта холбоһон куукулалары хамсатан онлайн көрдөрүү оҥорбуттар. Ону таһынан бу олоҥхо туох баар биһиги төрөөбүт тылбыт кэрэтэ, баайа-дуола олох сүппэт уһун тыыннаах сыалай бэйэтэ улахан байхал курдук бу киһи тылын сайыннарар эйгэтэ буолар дии саныыбын мин бэйэм. Ол иһин бу аныгы оҕолор олоҥхону үөрэтэн, бэйэбит төрөөбүт тылбыт эйгэбитигэр киирэн, тыл-өс культуратын, дорҕоонун дьайыытын бэйэлэрин нөҥүө аһаралларыгар диэн тус сыаллаах бу биһиги норуот айымньытын дьиэтэ, театр, нэһилиэк бары кыттыһаммыт оҕону кыра сааһыттан олоҥхоҕо куолаан үөрэттэхпитинэ, кинини бары өттүнэн арыйдахпытына оҕоҕо тиийимтиэ буолар дии саныыбыт. Уруок бүтүүтүгэр оҕолор олоҥхолоруттан быһа тардан аахтылар. Кырааскалаан ахсаан суоттааһыныгар түмүктэрин оҥордулар. Кырааскалыахтаах объекпытыгар хорудахтары биэрэн баран маннык кырааскалатар оҕолор наһаа сөбүлээччилэр. Ол оннук туһанным. Бэрэбиэркэлииргэ мүһүрдээх судургу. Өскөтүн хөпкө уоттаабыт буоллахта кинилэр үүннэрэ тэҥ буолуохтаах. Оскуолаҕа музыка учууталынан үлэлиир Петр Егорович Решетников Көһөҥө Бүөтүр сиэнэ Анна Филипповна Решетникованы көрсөн олоҥхо хайысхатыгар туох үлэ барарын ыйыттыбыт. Кылгастык олоҥхонон үлэбитин билиһиннэрэр буоллахха, алын кылаас оҕолоругар олоҥхону билиһиннэриини прикладной искусство көмөтүнэн кырыйан, аппликациянан оҥотторон, ыллаан-туойан билиһиннэрэбин уонна компьютерга олоҥхо мультигын оҥотторон билиһиннэрэргэ холонобут. Улуснай гуманитарнай холбоһук форумугар биир салаатынан олоҥхо мультигын күрэҕэ буолбута. Онно кружокка сылдьар оҕолор миэстэлэспиттэрэ. Республикаҕа эмиэ иккис миэстэни ылары ситиспиттэрэ мультик. конкурсугар. Ону таһынан олоҥхону куолаан, биирдиилээн толорууга улахан кылаас оҕолоругар үлэлээбитим. Улууска иккис миэстэни ылбыттара. Биирдиилээн толорууга Новгородова Таайа эмиэ иккис миэстэни ылбыта. Дьиэ кэргэнинэн олоҥхону толорууга элбэх олоҥхо мероприятиеларыгар кыттан кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Оскуолабытыгар Сардаана лааҕырга кэлбит оҕолорго олоҥхону эмиэ билиһиннэрэбит. Бу лааҕыр иһинэн улуус оҕолоругар Көһүҥ көмүстэрэ диэн эһэбит Решетников Петр Егоровичка аналлаах лааҕыр тэриллэ сылдьыбыта. Олоҥхону үөрэтэр учууталлар мустан оҕолору уһуйбуттара. Ити курдук саха норуотун баайа олоҥхо ЮНЕСКО-ҕа аан дойду материальнайа суох чыпчаал баайын быһыытынан киһи аймах билиниитин ыларыгар Таатта Чөркөөҕүттэн саха саарыннара Былатыан Ойуунускай Көһөҥө Бүөтүр кылааттарын уурбут саха ааттаах барыта киэн тутта ааттарын ааттыыр оскуолатыгар Олоҥхо декадатыгар кыттыы араас хайысханан ыытыллар. Дьэ ити курдук олус интэриэһинэй сюжеттары биһиги биирдэлээхтэрбит күнтэн күн ахсын оҥороллор. Билигин дьаҥ кэмигэр үксүгэр антибиотик аныллар дии. Аха, антибиотик кытары киһи тэбис тэҥҥэ иһин үлэлэтэр пробиотиктары хайаан даҕаны иһиэхтээх. Биэвистин диэн истибитиҥ эн? Истэн. Олус элбэхтэ рекламалыыллар дии. Араас үчүгэй бактериялартан турар диэн сөп. Ону биһиги маны тутатына сиһилии билээрибит. Биовеста собуот Саха сиригэр бэрэстэбиитэлин Вячеслав Афанасьевы биһиги ыҥырдыбыт. Үтүө сырда. Үтүө сырда. Биовестин диэн тугу биһиги көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста. Биовестин диэн убаҕас пробиотик буолар. Дьэ биһи испитигэр кучаҕа чоҕуспутугар хаамай наадалаах бифидобактериялар, тыыннаах бифидобактериялар бааллар. Биир кыра флакоҥҥа, 12 миллилитр флакоҥҥа 10 миллиард курдук тыыннаах бифидобактерия баар буолар. Олор да биһи испитигэр киирэн микрофлорабытын көннөрөннөр, иммунитеппыт күүһүрэр, испит проблемалара суох буолар, аллергия суох буолар, доруобуйаҕа бэрт көмөлөөх буолар. Аны туран наар ити күөх экранынан буоллун, араас суохтарга ити араас пробиотиктары көрдөрөллөр дии. Бу балартан бу биэбистин туох уратылааҕын урут бифидобактерин диэн эмиэ маннык аптекаларга эмиэ баар буолааччы диэтин. Билигин да бар. Онтукаларың били сухой буолаллар. Тойха удобный буолла били сроктара улахан, төһө бар, ханна бар хрониканы көһөп, ол иһин аптекаларга билигин в основном эти сухой пробиотиктар атыланаллар. Кинилер бифидобактерия ахсааннара сүүһүнэн төгүл аҕыйах буолар биэбистиинааҕар. Уонна кинилэр киһи иһигэр испитин кэннэ аҕыс-тоҕус чааһынан биирдэ тиллэннэр да үллээн киирэн бараллар. Онтон биэбистиин тыыннаах именно убаҕас буолан истиҥ даҕаны сразу уже киирэн үллээн киирэн барар, сразу киһи здоровьетыгар үчүгэйдик дьайан киирэн барар. Ата кырдьыктааны бу пандемия бириэмэтигэр киһи били иммунитетын бөҕөргөтүөн наада, манна буллаҕына бу туһалыыр буллаҕа дии. Туһалаан тойоха киһи иммунитета иммунный клеткаларбыт хетте онча барыһыана киһи очоҕоһугар бар. Ол иһин биһи очоҕоспутун, микрофлорабытын көннөрдөхпүтүнэ иммунитеппыт лаппа күүһүрэр. Холобура, биһи уже манна 4 сыл буолла үлэлээппит. Холобура, биэвистин испит оҕолор, курс испит оҕолор оскуолаҕа, детсадка сылдьаннар ыалдьаллара лаппа аҕыйыыр. Оннук сүүһүнэн отзыв кэлэр биһиэхэ. Биһи инстаграммытыгар холобур киирэн ону барытын көрүөххэ сөп. Оччотугар туох көрдөрүүлээх дьон бу иһэллэри биэвистиэни? Кыра оҕолор эмиэ иһэллэр диэтиҥ. Кыра оҕолор, эһээхэ оҕолор иһиэхтэрин сөп, беременнэйдэр иһиэхтэрин сөп, туох даҕаны противопоказания суох. Арай үүккэ эрэ аллергиялаах буоллаххына испэххин, тойоху биэвистин үүтүнэн оҥоһуллар. Уонна билигин статистика быһыытынан 90% киһи очоһор проблемалаах, микрофлорабыт проблемалаах сылдьар. Ону сорох дьоннор билбэххэ да сылдьаллар. Ол иһин бивистины бары иһиэхтэрин наада, здоровый да киһи иһиэн наада. От эти бифидокефир истэхпитинэ онон хөп буолбаппыт Ити бифидокефир эмиэ бифидобактериялаах гынан баран ахсаана бифидобактерия ахсаана олус аҕыйах. Тыһыынчанан төгүл аҕыйах буолар. Ол иһин биһиги холобура киһи иһигэр 200 миллиард бифидобактерия баар буоллаҕына кефирга холобура бифидокефирга миллионнан эрэ бактерия буолар. Ол иһин капля море курдук буолар. Онтон биир холобура биһи 12 миллилитралаах биэвистиҥҥа бифидобактерия ахсаана хүрбэ литра бифидокефирга тэҥнэһэр. Биир кыра флакон истэхпитинэ хүрбэ литра бифидокефир испит курдук буолабыт. Ону хайдах күҥҥэ хаста иһиэхтээхпитий? Күҥҥэ биир флакон улахан киһи. Күҥҥэ биир флакон. Барыта холодильникка туруохтаах. Барыта холодильникка турар. Срога 75 эрэ күн. Ол иһин били аптекаларга улаханнык биһи холобура манна 4 сыл үлэлээммит официальный представитель быт завод киэнэ биһиэхэ дьон хэҥээрэн ылар. Ол иһин кэллэ даҕаны, партиябыт кэллэ даҕаны турбат. Түргэн маатыгатлана хаалар аҕыйах күнүнэн. Неделяҕа иккитэ-үстэ аҕалабыт. Оччоҕуна бу холобура мин иммунитеппын хайаарна ыалдьыбыт эрэ дьон буолбакка доруобай дьон буолбакка доруобай киһи бары холобура старый млад иһиэхпитин наада. Аны туран оттон бу ханна тыланарый дуу хайдах улустарга игин хайдах тиэрдэҕитий? Биһиги представитель буоламмыт аптекаларга тарҕатабыт. Улустарга эмиэ представителлэрдаахпыт. Ити бартын терморежиммытын иин бартын строго тутуһабыт. Транспортируйдурбутугар иин. Улустарга эмиэ представителлэрдаахпыт. Аны туран билигин акция буола турар. Ахсынньы аҕыс күнүгэр дылы биир улахан биир ыйдааҕы курстаах биэвистин 1006 мөһөөх тоҕуһун буолар 2005 сокуовай оннугар икки упаковкаллахтарына 1006 мөһөөх түөрдөн сокуовай буолар куорат иһинэн доставка босхо улуустарга эмиэ улуус представителлэригэр эмиэ ол акция эмиэ үлэлиир Аны туран ити лактобактерии диэн эмиэ бар дии бифидобактерия ити туох уратылаахтарый Биэвистин уонна биэвистин лакта диэн икки уратылаах бар. Биэвистин лакта в основном ити диареялаах ыйын дьоннор иһэллэр. Көннөрү ылда испэккин да чоонон. Ото обычно көннөрү буоллаҕына обычно биэвистин надо. Онто ити лактобактерии в основном ити дэлби антибиотик иһэн истэрэ били хайаан ыһыллыбыт буолаан. Ыһыллыбыт дьоннор бастаан кырытык биэвистин лакта иһэллэр, онтон уже биэвистиннан уже закрепляют. Аны ти оҕолор төрөппүттэр ыйытааччылар де биле истэрэ кыра оҕо хаҥа төрөөбүт оҕо иһэн хаабыт буолар батта. Колик игин буолар. Колик игин буолар. Инне бассар дуу? Дьэ онно хаамай бассар. Тойоха именно киһи иһин иһин микрофлоратын хайыр. Онно именно кыра оҕо үс сааһыгар дылы микрофлоратын үчүгэй микрофлора оҥорор быдан чэпчэки. Үс сааһын кэнниттэн уже восстанавливать диэххэ наада. Үс сааһыгар дылы биэвистин биэрдэххэ уже оҕо микрофлората үчүгэй буолар. Чахчыта искиттэн микрофлораттан барыта тутулуктаах диэн этэллэр. Оннооҕор хирэйиҥ тириитэ кытары диэн этэллэр. Искиттэн эмиэ тутулуктаах. Искиттэн эмиэ тутулуктаах. Ити хэпкэ бата Ити хэпкэ таҕана. Ол аата буоллаҕына олох барытын эн доруобуйаҕын чөлгө түһэрэр буоллахха да барыта искиттэн хаҕаланар. Искиттен отон туох дииллэрди? Кишечник второй мозг дииллэр. Хөпкөтөллөр тойоха кишечниктан олох тутулуктаах. Эн тирииҥ им барыта бу туоххуттан искиттэн үөскүттэн барыта тутулуктаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Себутун олус наадалааҕы биһиэхэ манна кэпсээтиҥ чахчы даҕаны билиҥҥи бу дьаҥ кэмигэр киһи оттон элбэхтэ ити антибиотик иһэр буолуохтаахтар манна киһи иһин бир буккуллар бактериялара атын бактерияларга хайыылар куһар булаа дии. Антибиотик испэт да буоллаххытына билигин аспытыгар баар антибиотик. Үүткэ баар, эккэ сылдьар. Ол иһин постоянно биһи микрофлорабыт бифидобактерияларбыт өлөн иһэллэр. Уонна успейдаан хайаабаттар, элбээбэттэр. Ол иһин обязательно бивистин иһэн көмөлөһүннэри ханар. Вячеслав, оттон бу иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Уонна чахчы бу дьоҥҥо сэргэҕэ оттон бу наадалаах иһитиннэрии буолаа дии. Онон эйиэхэ махтанабыт, ону бүгүҥҥү күнүҥ эйиэнэ ситиһиилээх буолун көрсөххө диэри. Оны кытта эйиэнэ. Бол. Салгыы кыһыҥҥы хаартыскалар диэн темабытын биһиги салгыыбыт. Бүгүн саҥа үүммүт күҥҥэ биир ураты фотограф үлэлэрин билсиэхпит. Кини Залина Сирик, Дьокуускай куорат олохтооҕо. Залина идэтинэн суруналыыс, онон фотоаппаратын иилиннэ сылдьарга идэтийбит үөрүйэхтээх эбит. 2018 сыллаахы хаартыскаҕа түһэрии кууруһугар анаан-минээн үөрэммит буолан хаартыскаҕа макро түһэрии ньыматын баһылаабыт. Ону кини хаартыскалара кэрэһилииллэр. Залина үксүн оҕолорунаан куорат пааркатын ойууругар сылдьарын сөбүлүүр. Кини тиинчээҥнэри, чыычаахтары, көтөрдөрү түһэртээбитэ, от-мас хаар таҥаһынан симэммитин үйэтиппитэ чахчы кэрэлэр. Сорох хаартыскаларыгар куорат олоҕор көмүс күн обраһын булан көрөбүт. Фотограф Залина Сирик сатаан табан кыраҕы хараҕынан кэтээн булан дьикти хаартыскалары түһэрэр эбит. Хаартыскаҕа түһэриинэн дьарыктаныахпыттан ыла көннөрү да көстүүлэргэ түргэнник уратыны, дьиктинэр ааран көрөргө үөрэммитим. Олоҕу атан харахпынан көрөргө, ылынарга салайар диир Залина. Фотоаппаратын сүгэ сылдьар эдэр ийэҕэ Залинаҕа баҕарыаҕыҥ өрүү маанылаах айылҕабыт үтүөкэн бэлэхтэрин, ураты көстүүлэрин. Сүрдээх үчүгэй түһэриилэр. Киһи холобура тииҥи ыллын даҕаны түһэрбэт буллаҕын кини Бу түгэни хабан ылыахха наада буолар. Хас биирдии маннык түгэни бартын олох көрө сылдьар буоллум диэн этэр батта дии. Сеп биһиэхэ оттон илдьиттэр баалар кыратык илдьиттэри ааҕыахпыт дуу. Дорооболорун тыаҕа үчүгэй бөҕө буолла салгынныын, сыттыын, сымардыын, айылҕалыын куоракка киһи тэһийбэт, тыаһа-ууһа, киһитэ массыыната элбэҕэ, квартираҕа киһи кыайан утуйбат, самолет, массыына тыаһа, сосед айдаана, хобулук тоһугуруура киһини уйгурдар уонна кутталга сылдьаҕын. Хайа ыты тырыан массыына түҥнэри көтүөн киһи бары тиэтэлинэн сылдьаллар, тыаҕа наҕылыччы түөһүҥ муҥунан ыраас салгынынан тыынан хаамаҕын диэн бу биһи көрөөччү бэйэтин тус санаатын эһиэхэ иһитиннэрдибит. Салгыы билигин рекламаҕа тохтуохха. Ахсынньы 30 күнүгэр НБК Саха аһаҕас эпииригэр Дьол түһүлгэтэ республикатааҕы бырайыак супер бириистэрэ оонньоноллор. Уон Тойота массыына. Дьокуускайга 15 сир учаастага, онтон да атын сыаналаах бириистэр. Оонньотууга кыттар Матамир маҕаһыын сертификаттара Дьокуускайга, улуустарга атыланаллар. Саҥа дьылга дьол түһүлгэтэ Эн дьиэҕэр! Наша планета – это невероятных масштабов научная лаборатория. Ищите ответы, исследуйте, открывайте. Фестиваль «Наука плюс». Онлайн-мастер-классы, лекции, экскурсии. Прикоснись к науке вместе с нами. Далбар Хотун Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Сети магазинов ДНС. Черная пятница! С 24 ноября по 6 декабря успейте поймать смарт-телевизор Xiaomi Mi TV 4S всего за 29 999 рублей и смартфон Oppo A91 всего за 15 999 рублей. ДНС больше, чем кажется. Илин арҕаа хоту соҕуруу диэн арахсыбакка Үйэлээх Илиэйэни Кыым хаһыаты кытта ситимниэҕиҥ. Улуу өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин иҥэринэ сылдьар хаһыаппытыгар сурутуҥ, ааҕыҥ, соргута көтөхсүҥ. Мужчина с самого рождения растет опоясанный ремнем, к которому прикреплен спутник на всю жизнь – якутский нож. Верный друг охотника – универсальное орудие труда. Өссө биир саҥа күн сандааран кэлбитинэн бука бары көрөөччүлэргэ иэхэ, иэхэ бука баргытыгар төлөннөөх истиҥ эҕэрдэ эһигинниин эпииргэ барбыт бу үтүө сарсыарда ыытааччылар Дьулус Иванов Уонна Пелагея Буртахова бу күҥҥү толус диэн ситиһиилээх буоллун, санаабыт хоту санаабыккыт хоту аастын диэн баҕа санаабытын этэбит. Оннук сеп отонна билигин биһиги салгыы сонуннарга киириэххэ. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Россия сүүрбэһэттэ регионугар коронавируһу утары охсуһар үлэһиттэргэ анал социальнай төлөбүрү үрдэтэр коэффициеннэр олохтонулар. Коэффициеннары медиктэр, социальнай үлэһиттэр уонна коронавируһу утары охсуһар үлэҕэ кыттыһар атын гражданнар туһаныахтара. Дөкүмүөҥҥэ ыйыллыбытынан үрдэтэр коэффициеннэр сүүрбэһэттэ сиргэ 0,3-тэн саҕалаан бииргэ диэри олохтонулар. Испииһэккэ киирдилэр Хотугу Муустаах океан уонна тулалыыр муоралар, Ненецкэй автономнай уокурук, Ямало-Ненецкэй автономнай уокурук, Хакасия, Саха сирэ, Чукотка уонна Еврейскэй автономнай уобалас. ОРВИ уонна тумуу утары быһыыны Саха сирин сорох оройуоннарыгар былааннарын толордулар. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб салайааччытын солбуйааччы Ольга Балабкина Саха сиригэр эпидемиологическай балаһыанньа туһунан билиһиннэрэр брифинг иһитиннэрдэ. Быһыыны ылыыга сүрүн кыһалҕа Дьокуускайга бэлиэтэнэр. Ол туһунан куорат дьаһалтатыгар Роспотребнадзор уонна республика баһылыгы баһылыга сорук турарда. Манна куорат тэрилтэлэрэ, дьаһалталара грипп утары быһыыны ыытарга болҕомто уураллара наада диэн тоһоҕолоотулар. Нэһилиэнньэни быһыыны нэһилиэнньэ быһыыны олорор олорор сиринэн тиийэн поликлиникаҕа ылыахтарын сөп. Сантан эттэххэ, сэтинньи 30 күннээҕи туругунан быһыыны республикаҕа 360 тыһыынчаттан тахса киһи ылла. Ол эбэтэр нэһилиэнньэ күүччүр да иһиттэ бырыһыана буолар. Иккитэнчэ хүрбэ сыл үһүс кварталыгар республикаҕа тиийинэн олоруу алын кээмэйэ былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ 2,9 бырыһыанынан үрдээбит. Тиийинэн олоруу алын кээмэйин ааҕыыга ас-үөл сыанатыгар тирэҕирэн таһаараллар. Ол курдук бородукта республикаҕа үрдүнэн нуһалай үс бырыһыанынан үрдээбит уонна 7,9 мөһөөх хүрбэ биир солкуобайга тэҥнэһэр. Аска-үөлгэ киирсибэт табаар сыаната 3,9 мөһөөх 94 солкуобайга, Онтон төлөбүрдээх өҥө 4,76 холкубайга тиийдэ, диэн Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министрэ Елена Волкова эттэ. Ол курдук республикаҕа тиийинэн олоруу алын кээмэйин орто көрдөрүүтэ 17,877 холкубайга тэннэстэ. Үлэлиир кыахтаах нэһилиэнньэҕэ 18,930 солкуобай, пенсиялаахтарга 14,362 солкуобай, оҕоҕо 18,612 солкуобай буолла. 2021 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн Саха сиригэр бүддьүөт үлэһиттэрин хамнаһа үс бырыһыанынан үрдүө. Ол курдук 2021 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн Россия президенин ыам ыйынааҕы ыйаахтарыгар киирбэтэх бүддьүөт үлэһиттэрин хамнаһа үс бырыһыанынан үрдүө. Уларыы республика орто хамнаһыттан намыһах хамнастаах бүддьүөт эйгэтин 37 тыһыынчаттан тахса квалификациялаах үлэһитин таарыйыа. Бэтэринээрдэри, агрономнары, ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин, инженердэри, суоппардары, повардары уонна да атыттары. Үлэ төлөбүрүн пуондатын үрдэтиигэ республика бюджетиттэн эбии 739 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ бэлиэтэнэр. Ону таһынан 2021 сыл тохсунньу бастыҥ күнтэн үлэ төлөбүрүн алын кээмэйэ 2021 сыл кытта тэҥнээтэххэ 5 сылы 5 бырыһын үрдүө уонна 12 792 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Ахсынньы үһүс күнүттэн он иккиһигэр диэри Бүтүн Россиятааҕы быраап диктана ыытыллыа. Россиятааҕы юристар ассоциацияларын уонна Дьылабыай Россия түмсүү көҕүлэһэннэринэн тэриллэр, онтон диктаны онлайн эрэһииминэн ыытыахтара. Ким кыттыан баҕалаах юрдиктант.рф сайтка киирэн тесты ааһыаҕа, диктаҥҥа 14 саастарыттан үрдүк саастаах нэһилиэнньэ араҥата кыттыахтаах диэн ыйыллар. Диктант суруйбуттарга барыларыгар сертификат бэриллиэ, Хас биирдии киһиэхэ төрдүн боппуруос бэриллэр. Маны барытын 60 мүнүүтэ иһигэр толоруохтара. Санатабын бу иннинэ ыытыллыбыт диктаннарга Саха сирэ көхтөөхтүк кыттан бастыҥ регионнарга кэлэригэр киирбитэ. Бу күннэргэ Горнай улууһун Аһыматын олохтооҕо эмчит Зинаида Федорова чэбдигирдэр киин арыйда. Быйыл олохтоох амбулаторнай пуун сабыллан үлэтэ суох хааллым диэн олорон хаалбакка, нэһилиэгин дьонун харыстыыр санааттан атын суолу тобулан, саҥа ньымалары туттан бу эмтиир-чэбдигирдэр киини үлэлэтэргэ санаммыт. Зинаида Ивановна быраас быһыытынан нэһилиэнньэ махталын ылбыт төрдөн үс сыл устата ыстаастаах баай опыттаах эмчит. Кэргэнинээн кураанах турбут дьиэлэрин сөргүтэн үлэҕэ киллэрдилэр. Пиявканы эмтииргэ Москваҕа анал үөрүйэҕи ааһан, Дьокуускайга классическай тайскай уонна гуаша ньымаларынан бааҥкалары туттан массаастарга үөрэммитэ. Маны сэргэ сотору кэминэн олохтоохторго йога дьарыгын саҕалыырга былаанныыр. Уопсайынан киһи хамсыыр эрэ буоллаҕына доруобай буолар. Хамсаабат буоллуҥ даҕаны сытар таас аннынан уу сүүрбэт дии. Ол курдук холобур киһи хаанын эргиирэ бытааран, саһаран истэҕиҥ аайы сүрэҕиҥ эмиэ холобур мөлтүүр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына туох баар бу былчыҥнаргын үлэлэтэҥҥин, бу былчыҥнарыҥ эмиэ хааны хачайдаан сүрэххэ көмөлөһүөхтээхтэр. Ол иһин бу хамсаныы хайаан да наадалаах дии санааммын ото бу йога хамсаныы хайаан да наадалаах. Онон бу маннык тэриммиппиттэн наһаа үөрэбин. Хаатар биир эмит киһиэхэ көмөлөстөхпүнэ, ол даҕаны наһаа үчүгэй буолбатах да. Бу чааска сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Сонор сулуспаларыгар биһиги махтанабыт уонна биэриибитин салгыыбыт. Сеп, биһиэхэ манна этэллэр Биэвистиини наһаа үчүгдүк кэпсээтигит уонна хайдах хантан булабытый диэн этэллэр. Биэвистиин Якутия диэн инстаграм сыһырыларгар бартын киирэн сиһили көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Манна тиэ Биэвистиин туһунан наһаа элбэхтэ ыйыппыттар эбит сеп. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиэхэ халлаан туругар киирэбит. Бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 10, үрбэ 5 градус тымныы, илин эҥэр 12, сүрбэ 8, соҕуруу улуустарга 13 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 8, 10 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 15, сүрбэ 3 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 10, 11, Халыман дигир улуустарга үрбэ 2, 33, Дьааҥыга хүрбэ 5, 30 кыраадыс тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 6, хүрбэ кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан хүрбэ 4 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 18 хүрбэ кыраадыс тымныы. Дьэ кыһыҥҥы кэмҥэ ахсынньы ыйга дьаһылаас халлаан курдук эди. 18 сүүрбэ кыраадыс күнүс баара оһуоҕа. Онон сылаас диэн эһиги халыҥнык таҥна сылдьын. Бэйэҕитин албыннатымаҥ, уонна халыҥнык таҥна киһи кыратык даҕаны сыстардаҕына ыалдьан сөп буолар. Һэ, онтон бэйэҕитин үчүгэйдик көрүнэ сылдьыҥ диэн этэбин. Манна хуруйаллар эбитээт. Мин дьулус курдук улахан мегаполиска олоруохпун баҕарабын. Оннооҕор Москва куоракка наһаа үчүгэй сүүрүү-көтүү, биир сиргэ кыайан олорбоппун, хадаа эрэ олох тохтоон хаалбытын курдук диэн биһиэхэ манна көрөөччүбүт эмиэ санаатын үллэстэр. Онтон биир көрөөччү суруйбут, мин уолум куорат оскуолатын бүтэрээт эһиилигэр Сунтаарга көспүтэ. Онно тиийэн кэргэннэнэн, дьиэ туттан үлэлээн-хамсаан олохсуйан олорор. Сылга биирдэ наадатыгар куоракка кэлэ сырыттаҕына үнтү сылайар үһү. Дойдуларын сөбүлүүллэр ахан диэн ити эдэр ыччат санаатыттан эмиэ суруйаллар. Ата мегаполиска ылан да көрөр буоллаххына онно холобура күнүн аҥара суолгар барар. Холобура дьиэҕиттэн ол киин сиргэ тиийиэххэр дылы. Эн эни готоатына улахан куораттарга олоруоҥ этэ. Дьиэм этэ тоҕойдоххуна иһин биир киһи биллэ бириэмэтин Сылдьар буолбатах олороҕун. Ото олоруохха сөп. Хэп киһи бириэмэтин аттаран дьон олорор димин тоҕо олоруохтаахпын диэн курдук. Ото хадара бэйэҥ хириҥ дойдуттан тэйэн хааллахха тугар тугуҥ эрэ тиийбэт курдук. Ото эмиэ да оннук билэ ханна төрөөбүккүнэн онно этэргэ да олордоххуна иһин биир ол эрэн холобура киһин ол бар холобура түөрт сыл олорон баран манна төптөр кэлэн эмиэ иһин биир кэлэ бара дьыакка була. Ол эрэн Арааһы барытын киһи боруобаланыахтаах. Олох биирдэ бэриллэр. Баран иһиэххэ наада. Москваҕа баран олор үлэлээриэхтэн бараҕын дуо? Толкуйдуом этэ. Ол эрэ хакам хирэ биир туохтааҕар да күндү холобура Чокуускай. Сөп, дьэ итиннэ эһиги бэйэҕит санааларгытын эмиэ суруйан иһиҥ сөп. Билигин салгыы дьэ гороскопка киирэххэ сулустарбыт тугу ыйан кэрдэн биэрэллэрий? Барытыгар болҕомтолоох буол, чопчу былаана суох сылдьаҥҥын ороскуотуруоххун сөп. Бу күн быһаарыллыан сөптөөх боппуруоһу сарсыҥҥыга көһөрүмэ диэн хой бэлиэлээхтэргэ сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр урут саҕалаан баран түмүктээбэтэх үлэҥ мэһэйдиэн сөп, аһыы утахтан дьалты хаамарыҥ ирдэнэр, итиэннэ аһыыр аскар болҕой диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына таһаарыылаах күн, барыыстаах дьылыбай этии киириэн сөп, кыраттан кыыһырыма. Араак бэлиэлээхтэр. Олус интэриэһинэй көрсүһүү күүтэр, чугас доҕоргун ордургуу санаама, үлэҕэр кичэйэн кииристэххинэ ситиһии баар буолуо. Хахай бэлиэлээхтэр. Былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн, иллэҥ бириэмэҕин бэһиэлэй, олоххо ураты көрүүлээх дьону кытта атаара сатаа. Кыыс бэлиэлээхтэр. Күүстээх эт-хаан өй үлэтиттэн туттунарыҥ ордук, бу күнү чуумпутук атаара сатаа. Сэргэх сонун сүргэҕин көтөҕүө. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Дьиэлээхтэргин кытта аһаҕастык кэпсэтэ үөрэн, кинилэргэ толору эрэн, инникигэ эрэлгин хаһан да сүтэримэ. Скорпион бэлиэлээхтэр. Дьоҥҥо харчы иэстээх буоллаххына бириэмэтигэр төлөс, соҕотохсуйууттан куттаныма, саҥа сыһыан олохтуурга табыгастаах кэм. Охчут бэлиэлээхтэр. Интэриэскин көмүскүүрүҥ үчүгэй, ол эрэн туора дьон санаатын учуоттууруҥ ирдэнэр. Соһуччу сыаналаах бэлэх тутуоххун сөп. Чубуку бэлиэлээхтэр. Харчы боппуруоһа сытыытык турар, туора киһиэхэ инникигэ былааныҥ туһунан сырдатыма, докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буол диэн сулустар этэллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Санааҕын ситэргэр, былааннаабыккын олоххо киллэрэргэр тоҕоостоох кэм. Мэһэйи көрсүөҥ суоҕа, онон ыгылыйбакка инниҥ диэки баран ис. Балыктар бу күн ыксалаах быһаарыыны ылынар сатаммат, дуогабар түһэрсэргэ, докумуон үлэтигэр ситиһии кэлииһи. Күндү көрөөччүлэрбит манна санааларын үллэстэллэр. Дьоллоох Дьокуускайга да олорордорбун мыраан анна буолан уулусса, буор, уота күүһэ суох буолан дэриэбинэҕэ курдук. Хаар күрдьүүтэ, муус киллэриитэ хим биир дэриэбинэ ээ диэн манна санааларын үллэстэллэр. Оннук эмиэ буолар буоллаа. Оннук онтон Бары эрэ таас дьиэҕэ олорор буолбатахтар буоллаа дии. Оннук бөҕө буллаа дии. Холобур, билигин былаана оһорох дэриэбинэлэргэ хэп, 100% благоустройство эмиэ бар. Ити бар. Баһаалыста олор бараҥын диэбит курдук. Туох барытыттан хааччыллан турар диэ. Сөп, билигин буоллаҕына биһиги тэттик сонуннарга киириэхпит. Саха сирин олохтоохторо ЗАГС өҥөлөрүнэн туһанарга судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө суруттарыахтарын сөп. Судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥөлөр порталларыгар оҕо төрөөһүнүн, кэргэннии буолуу, арахсыы, оҕону иитэ ылыы туһунан сайабылыанньалары, туоһу суругу электроннай докумуон курдук хаттаан ылыыга сайаапка биэриэххэ сөп. Сайабылыанньалар өҥөнөн туһанааччы электроннай илии баттааһынынан бигэргэнэллэр, аатын уларытыан баҕарар эбэтэр саахса докумуонугар уларытыылары киллэриэн баҕарар киһи бэйэтэ суругунан сайабылыанньа биэриэхтээх. Нам улууһун Арбын Тускул культурнай киинэ Байанайдаах эйлэр диэн онлайн күрэх ыытта. Күрэххэ республикада араас улуустарыттан кытыннылар. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан бастакы миэстэ Таатта Кыйыттан сылдьар Марианна Толстякова, иккис миэстэ Горнай Бэрдьигэстээхтэн сылдьар Ангелина Захарова, үһүс миэстэ Нам Арбынтан сылдьар Рената Потапова буоллулар. Салгыы 2020 сыл ахсынньы төрдүс күнүттэн 2021 сыл тохсунньу 31 күнүгэр диэри Национальнай художественнай түмэл салаатыгар уруһуйдьут Иннокентий Корякин айар кутум аартыгар быыстапката туруоҕа. Иннокентий Корякин хас биирдии хартыыната сахалыы өйү-санааны, олоҕу көрүүнү илдьэ сылдьар. Маастар хартыыналара сырдык тыыннаахтар, ураты эйгэлээхтэр диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Ити курдуктан сонуннаргытын эһиги эмиэ биһиги WhatsApp-ытыгар холобура биэрибит сытыытыахытын сөп дии. Оннук. Себотон күндү көрөөччү, эн бу чугас дьоҥҥун кытта төһө эрийэҥҥин билсэҕиний? Холобур, эн төһө билсэҕиний, холобур, үлэ эйгэтигэр киһи киирэн хаалар, сөп? Уонна үлэ өттүнэн барытынан бу WhatsApp-ка буолун, сонуннарга буолун, барыта үлэ дьыалата буолар. Оттон бу киһи манна кырдьан эрэ хадара чугас дьонун кытары төһө билсэрий? Бириэмэ да курдук буолуон хөп курдук те холобур хайдагны кары түгэҥҥэ. Онон отон күндү доҕоттор чугас дьоҥҥутугар эмиэ болҕомтолоох буолуҥ диэн эһигини бука баргыт ыҥырыахпыт этэ. Ху бу билигин олороҥҥут эрэ өр алтыспатах, кэпсэппэтэх дьоҥҥутугар эбэтэр хаамай күндүтүк ханыыр чугас киһитигэр күн күбэй ийэҕитигэр эрийэҥҥэ холобур ийээ хайдаххыный, доруобуйаҥ хайдаҕый, туох онуннааххын диэтэххитинэ ийэҕит барахсан төһөлөөх үөрүөҕэй. Онон киһиэхэ кыра да болҕомто наадатын умнума. Сиһили кэлэр сүрөтө болҕойуҥ. Чөрөтөн сюжет иннигэр биһилигин биһигин Софья Наумова. Наумованы холбоон диэн эттилэр. Дорообо. Дьулус үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Бүгүн сып-сылаас балаҕантан биһиги аһаҕас эфиргэ тахсыахпыт. Бу сарсыарда биһиги кучу оту хомуйуу туһунан аһаҕас эфиргэ кэпсэтиэхпит. Танабыт дьэ олус үчүгэй ити ханнара тиийбит быһылаах. Бэт Балаҕаҥҥа турар дуу хайдах дуу ону барытын билигин биһиги оттон тоҕус аҥаар чаас кэннэ билиэхпит. Отто билигин сюжет барыахтаах этэ дии убаастабыллаах режиссердар. Аха бу ийэттэн ордук, ийэттэн ордук истиҥ ким баар буолуой этэ диэҥҥэ то биһиги бу сюжетка анаан бэлэмнээппит. Онон баһаалыста сюжеты Карина холбуубутугар. Семенова бэлэмнээтэ. Саҥа күн биэрии саха сатаабата суох сыһыарыыта Саҥа дьыл мин алаһабар диэн күрэх биллэрэр. Өскөтүнэн саргылаах Саҥа дьылы көрсө уһанар, иистэнэр, кырааскалыыр, дьиэ ис-тас эркинин тупсарар буоллаххына, кытын диэн ыҥырабыт. Хайдах киэргэппиккитин кэпсээҥ. Кистэлэҥҥитин сэгэтиҥ, үтүө үгэскитин үйэтитиҥ. Оҥорбут, киэргэппит кэрэ көстүүнү видеоҕа устаныытыҥ уһуна үс мүнүүтэттэн элбэх буолуо суохтаах. Бастыҥ оҥоһугу, киэргэтиини биэриигэ таһаарыахпыт. Күрэх условиятын буоллара көстөр Инстаграм сирэйгэ сиһилии билсиҥ. Үлэлэргитин «Саха сатаабата суох» диэн хэштегынан бэлиэтээҥ. Үтүө мааны алаһаҕытыгар Саҥа дьыл аптаах күнэ! Сырдык тапталы уйалаатын! Саамай бастыҥнары сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Оччугуй кыра эрдэхпититтэн бука бары ийэ минньигэс үүтүнэн эмсэхтэнэн, ийэ истин тапталыгар бигэнэн киһи хара буолабыт. Ийэ оҕотун туһугар кыһамньыта, муҥура суох диэни бары даҕаны эппитинэн-хааммытынан билэн эрдэхпит. Уус Алдан Суотту нэһилиэгэр элбэх оҕолоох ыаллар үгүстэрэ кинилэртэн уонтан уон түөркэ диэри оҕоҕо күн сирин көрдөрөн Герой ийэ албаннаах аатын 16 ийэ сүкпүтэ. 12 сыллаахха ыал буолбутум Портнягин Иван Афанасьевичтыын Онтон ылата өйөһөн-өйдөһөн бииргэ олорон уон оҕону төрөттүбүт. 36 ааспар герой буолбутум. Билигин түөрдэн сиэннээхпит, икки хос сиэннээхпит. Оҕолорбут тапталларыгар уйдаран дьоллоохтук олоробут. 17 сыл Хоноҕор школатыгар үлэлээбитим. Ол кэнниттэн куоракка көһөн киирэммит медицина киинигэр күн бүгүнүгэр дылы ситиһиилээхтик үлэлии сылдьабын. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн, такайыллан тахсыбыт киһи хайаатар даҕаны үлэни таптыыр, үтүө сиэрдээх майгылаах киһи киэнэ кэрэмэһэ буолан тахсар диэн бэлиэтииллэр. Герой ийэлэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, сорохторо хос-хос сиэннэрэ билигин республика араас муннуктарыгар үлэлии-хамсыы, айа-тута, сорохтор үөрэх-билии аартыгын дабайа, сорохтор номнуо бочуоттаах сынньалаҥҥа олороллор. Суотту нэһилиэгэр 70 сылларга 12 оҕоҕо күн сирин көрдөрүбүт герой ийэ Мария Евсеевна Нестерова кыра уола Аартык бөлөх солиһа Петр Охлопков толорутугар эҕэрдэ нүөмэри аныыллар. Ити курдук сүрдээх үчүгэй сюжеты биһиги биэрдилэхпит Карина Семенова бэлэмнээтэ. Каринаҕа махтанабыт. Аха, сотору кэминэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги Snow Voice бөлөх биирдэрин дьаба уола уола Аха, Салиха. Андрей Говоров сүрэҕим аҥаара диэн саҥа клибын саҥа күн биэригэ сүрэхтиэхпит. Бэрт сотору кэминэн. Онто билигин биһиги салгыы баран иһэбит. Сыл дьиэ кэргэн 2000 бүтүн республикатааҕы бэстибээл чэрчитинэн ыытыллыбыт куонкурус түмүгүн таһаардылар. Дистанционнай уонна кэтэх бу кэтэхтэн быһыылаах ыытыллыбыт 5 конкурска Саха сирин 32 улууһуттан барыта 16 дьиэ кэргэн кыттыыны ылла. Конкурстарга дьиэ кэргэн портфолиота, бэйэни билиһиннэриитэ, ону тэҥэ улуус уопсастыбаннай олоҕор көхтөөх кыттыыта сыаналанар. Оннук. Ото дьэ бу үгэһи тумнуур дьиэ кэргэн анал ааты дьүүллүүр сүбэ Чурапчыттан сылдьар Акулина уонна Иван Ануфриевтар дьиэ кэргэннэригэр иҥэрдэ. Онон сиэттэрин биһиги тутатына кинилэри булар ылан биһиги манна устуудьуйаҕа ыҥырдыбыт. Ол курдук дьэ дьиэ хаһаайкатын Акулина Семеновна Ануфриева дьиэ кэргэн үтүө үгэһи илдьэ сылдьааччы бүгүн биһиги сарсыардааҥҥа киирбитигэр мааны ыалдьыт буолан кэлэн олорор. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Аха, бастатан туран дьэ бу үрдүк кыайыгытынан эҕэрдэлиибит. Олус элбэх киһи кыттыбыт эбит. Мантан дьэ булан, дьэ хаамай дьэ бастыҥнарын талан бу үгэһи илдьэ сылдьааччы дьэ дьиэ кэргэн аатын ылбыккытынан өссө төгүл бу эҕэрдэлиибит. Уоннаттан бу үлэҕитигэр тугу көрдөрбүккүтүй? Бу күрэх. Үгэһи көрдөрүү диэн биһи олохпутугар ийэлэрбит, аҕаларбыт сахалар тутуһан кэлбит сахалыы олохторун бу кэмҥэ дьэһэдьэр үгэстэрбитин, алгыстарбытын, үлэбитин-хамнаспытын, сүөһүбүтүн, сылгыбытын, хаһаайыстыбабытын барыта оннук тэринэн олорор диэн уонна оттон аспытын-үөлбүтүн сахалыы эмиэ оҕолорбутугар тириэрдэн дьэһэдьэр диэн уонна бу ииспит, күүспүт эмиэ киирэр итиннэ таҥаспыт-саппыт Онуттан дьиэ кэргэммитигэр бэйэбит сыһыаммыт сахалыы. Ыбайбалар, оҕо малааһыннара, дьиэ малааһыннара ити курдук холобур. Та билигин даҕаны бу көрөн олордохпуна бэйэҥ эмиэ таҥаһыҥ сахалыы. Аха, бу киэргэллэрэ буоллун, бу хэлиэччигэ буоллун. Ити барытын бэйэҥ хайыгын тигэҕин да хайдах? Бу мин хэлиэччикпин балтым норуот маастара бэлэх гынан ууммута, ону олох таптаан кэтэбин. Онуттан бу киэргэллэр саха дьахтара маннык улахан туона таххарыгар син биир харысхаллаах буолуохтаах диэн бүгүн кэтэн кэлэн олоробут. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй көстөр. Сеп оттон бу дьиэ кэргэн диэн олох киһи токуйдаатаҕына бу өссө бу күрэххэ биэрэргэ киһи тугу көрдөрөбүнүй, тугу кэпсиибиний диэн дьэ элбэх токуйга түһэр буолуохтаах. Дьонун интириэһиргэтэр гына бу 36 дьиэ кэргэн кыттыбыт диэн киһи ааҕан иһитиннэрдибитчэ. Кинилэртэн олох маннык уратыны сыаналыылларын курдук дьэ төһө бэлэмнэнии барбыта? Оттон уопсайынан бу тэрээһин туох этэй буоларыгар толкуйдаабыппыт биһи дьиэ кэргэн биллэн туран маннык улахан түһүмэххэ киирэргэ киһи бэйэтин олоҕун сыаналаан көрөр онно өйдөөппүт биһиги Уйбаан Баһылайыстан быйыл 35 сылбытын туоллубут ыал буолбуппутун онно хайдар отчуот курдук диэбиппит оннуттан биһиги хүдэ общественный Менах туора туран хаалбат дьоммут туох баар республика ытыллар бары тэрээһиннэргэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбит эбиппит. Оҕолорбут да ситиһиилэр эмиэ үчүгэй. Онон бэйэбит аны иккиэн икки герой ийэ оҕолорунабыт. Оҕонньорум кэргэнэ Ульяна Николаевна 12 оҕо герой мама. Мин өттүбүттэн Александра Прокопьевна эмиэ герой мама эмиэ 12 оҕолоохтор. Иннигана мин бүгүн өттүн ийэлэрбин махтанабын, ийэлэрбин эҕэрдэлиибин, ааспыт бырааһынньыгынан эфиринэн туһана. Оччотугар бэйэҕит хас оҕолоннугут? Мин бэйэм биэс оҕолоохпун, уонна таха сиэннэхпин. Эмиэ элбэх эбит дьэ. Ити олус үчүгэй көрдөрүү буолар. Сөп ону бу үлэҕэ көрдөрөргүтүгэр дьаһаамай бу этэргэ диэри бу үгэһи тумнуур дьиэ кэргэн диэҥҥэ көбүөр бэлэмнээбиккиттэн мин истибитим. Итиннэ буоллаҕына оттон ити түһүмэхтэр тоҕус түһүмэх этэ. Итиннэ ол туора киирбэт атаак буолар биһи ону үгэһи утумнуур диэҥҥэ дерево жизни икки дьиэ кэргэммит туохтарын холбооммут туоха көбүөргэ көрдөрөн бэйэбит семьябытын көрдөрөн хайаабыппыт оннуттан икки өттүттэн элбэх оҕолоох ыаллар икки герой ийэ оҕолор биллэн туран биһи лабаабыт олох элбэх олох хөхтөрбүт буолуохтаах араата ол иһин да тонна бары даҕаны хайа да өттүттэн бары сахалыы тугу тутуһан олорор ыаллар барыта эмиэ республикаҕа үчүгэй ситиһиилэрдээх биллэр көстөр дьоннор. Урут оттон маннык холбура күрэхтэргэ кытта сылдьыбыккыт дуо? Маннык күрэхтэргэ улуус иһинэн кыттыбыппыт. Онтон ити үлэ үлэ иҥин буолан баттатан диэбит курдук, онно таһаами улахаммыт икки тыһыынча сылга аан бастаан кэтэх хаһаайыстыбанан барыыбытыгар ярмаркаҕа кэтэх хаһаайыстыбалаах дьиэ кэргэн диэҥҥэ Николай Ефимовичтан туолбуппут. Массыына эмиэ бастааммыт. Массыына подарок ыламмыт, сүүрдэн таххаммыт. Үөрүү-көтүү элбэҕэ дьэ үлэ бөҕөтө буолбуппут. Билигин биһини де республика бүттүүнү көрө олорорно элбэх эмиэ дьэ талааннаах, үгэстэри тумну сылдьар дьиэ кэргэнин элбэхтэр буоллаа дии. Ону маннык күрэхтэри билбэккэлэр кинилэр олорон хаалыктарын эбэтэр туохтан эрэ маннык кыбыстан толо ээ чече иһэтэ дьиэ дьиэ кэргэн курдук олоробуп бу диэн хадара хах киһитэ симик оҕус буолар батта дии. Ону эн кинилэргэ маннык дьэ инник күрэхтэргэ кыттан ити күрэх мээнэ күрэххэ кыттааһын буолбатаҕа ити дьиэ кэргэни ситимниир холбуур буоллаҕа диэнни туох диэн сүбэ биэриҥ этэй билигин бу дьиэ кэргэннэр көрө олороллор Итинниттэн син биир киһи ылла да хатаан кыттыбат. Син биир хайдах курдук олох олорон кэлбитин бэйэтэ сиэтэн аҕалар. Холоро биһи ол икки тыһыынча сылга бастыырбытыгар эмиэ үлэбит хамнаспыт олох үчүгэй этэ. Кэтэҕиним аан бастаан барыылар буолла. Туох баар этабын бартын барбыппыт, үтүө дьыалаттан саҕалаан президент туор барыта кыттыбыппыт. Онтон билигин өйдөөн көрбүтүм бу билигин эмиэ арыычча туох уларыйда, былаас да уларыйда, туох да олох оҥкула да уларыйда, онно көрдөхпүнэ эмиэ бартын түмэн, ити тоҕус түһүмэҕи түмэн көрдөхпүнэ миэхэ барыта баар курдук этэ. Ол иһин олох махтанабын бу бэйэм холобура ийэбэр уоннаттан хотун дьахтарбар Ульяна Николаевна кини норуот маастара буолла. Иннинэн кин сүрдээх элбэх уһуйбут, уһуйбут, уһуйбут элбэх миигин. Мин эми улууска мен норуот маастара тиийүүмүтүм, холобура олорон эрэ оҕолоно олоро кэмнэрбэ сүрдээн абылаҥҥа ылларбытым. Оннуттан билигин даҕаны кыралаан истэнэбин. Оннуттан ити барыта хады түмүллэн барыта баар буолан хаалбыт. Именно барыта баар эбит. Даже бу Ол бэйэтэ кеме кэлэр буолла. Кеме кэлбит. Итинне булана арыычча саха дьахтар наһаа симик. Ону кыратык хим бир болохко бэйэҕин баарбын диэн көрдөрүнэн дьоҥҥо бу мин маннык ситиһиилээхпин диэн хими көрдөрдөххүнэ дьон билэллэр буоллар. Ол иһин наһаа куттаммакка эрэ уоннаттан оҕо иитиитигэр олох үчүгэйдик ылсан бардаххытын холобура мин ол биэс оҕом портфолиоту оччого муода суох этэ портфолио диэн Оны мин ситиһилерин бартан хомойбутум. Ола барта бэлэм этэ, холобура. Барта бар, барта бар, барта бар. Олен, э, кыттыахпытын син эбит диэн кэргэмэр эппиппит. Хоччо кини хака киһитин быһытынан туох. Аахайбат. Аахайбат. Бэм бил диэн дьэ. Таккаммыт үчүгэй бааты итинник таккан хаалла. Наһаа үчүгэй дьэ. Онто биһи көрөөччүлэрбитигэр ханатыахпыт этэ кинилэр Чурапчыттан төрүттээх. Чурапчы чакыра. Чурапчы чакыра. Биһи дьоммут эбиттэн көрөннөр эмиэ үөрбүт буолуохтаахтар. Аны Перебиэттэ тириэрдиэххэ буоллаҕа дии чакырдарга. Сеп, бу тиэхэсэрдэ кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна хадыр маннык киһи эйин кытта кэпсэтэ олорон халгыы хадыр истэ олоруох курдук. Онон эйиэхэ махтанабын уонна дьиэ кэргэҥҥит өссө даҕаны бигэ туруктаах буоллун, өссө элбээн иһиҥ. Дьол хоргу оҕо дьол хоргу уонна оҕо хаҥата эһиэхэ дьэ элбии турдун эһи дьиэ кэргэҥҥитигэр. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Дьэ үчүгэй. Сеп. Салгыы күнү доҕоттор Snow Voice бөлөх солиһа Андрей Говоров аан бастакы клиба «Сүрэҕим аҥаара» диэн ырыатыгар клибын саҥа күн биэригэ көрүөххэ. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Что объединяет самых стильных людей города Якутска по будням с 12.00 до 16.00. Обеденный перерыв в крыше. Присоединяйтесь. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве от застройщика. Успейте купить по ценам 2020 года. Хотите жить в столице? Звоните. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. В «Респекте» скидки на ноутбуки до 30%. Якутск, Ленина, 36. Годы идут, ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. Хочется теплых встреч, ярких событий. Полностью оборудованная кулинарная студия Food Life с профессиональными поварами и современной техникой. Вы сами приготовите самые необычные блюда весело и легко, с чашкой ароматного напитка, за вкусными разговорами. Проведите праздники и встречи в кулинарной студии Food Life. Күндү көрөөччүлэр, бу манан биһиги биэриэбитин түмүктүүбүт. Үөрэ-көтө бу күнү көрсүн, күҥүт ситиһилээх буолун, дьоллоох буолун, этэҥҥэ. Аныгы сипиргэ көрсүөххэ диэри. Аан дойду үрдүнэн чэй хас да көрүҥэ баар. Кыһыл, күөх, хара, араҕас, оннооҕор маҕан чэй баар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эфирга саха сатаабатаҕа суох таһаарыы. Чэппиэрдээҥи биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Сэрэйбиккит курдук бүгүҥҥү биэриигэ биһиги чэй киһи доруобуйатыгар туһатын, кучу чэйи хомуйуу уонна кучу чэйи кутуу сиэрин туомун туһунан кэпсэтиэхпит. Бу сарсыарда мин ыалдьыттыы кэллим Кучу Туйаараҕа. Туйаара Саха сиригэр бастакыннан кучу чэйи киэҥ эйгэҕэ киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт киһинэн биллэр. Бу күннэргэ Туйаара өссө бу саха культуратыгар кучу чэй, кучу чэй саха культуратыгар диэн кинигэ таһаартарда. Бу улахан үлэни Туйаара хас даҕаны сыл хоруйдуҥ дии. Туйаара дьэ бу үлэни хас сыл суруйаҥын, дьэ бу кинигэ кынан таһаардыҥ? Саҥа үүммүт күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Бу дьэ тутан турар кинигэбит, бу буруолуу сылдьар бэҕэһээ тахсыбыт кинигэ. 9 сыл устата үлэлээбит үлэм түмүгэ. Бу уонча сыллааҕыта Кучучай саха саргыта диэн бырайыак саҕалаабыппыт Айсар тэрилтэһинэн. Уонна ол дьэ үлэбитин мунньан-мунньан, хас эмэ сылы быһа олоххо киллэрэн, барытын бу сурукка тиһэн, кинигэ гынан таһаардыбыт. Бу кинигэҕэ аан дойду улахан омуктара, холобура, Кытай, Дьоппуон, Кэриэй, Индия, Англия курдук дойдулар чэй иһэр сиэрдэрэ-туомнара уонна биһиэхэ уруулуу түүр омуктар чэй иһэр үгэстэрэ уонна биллэн турар Арассыыйаҕа олорорбут быһыытынан улуу нуучча омук чэй иһэр үгэһэ уонна бэйэбит сахалар биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан чэй иһэн кэлбит үгэстэригэр олоҕурбут аныгылыы чэй иһии сиэрин-туомун хайдах оҥорбуппут туһунан бу кинигэҕэ суруйдум. Уонна оттон терминнэр киирдилэр. Бу чэй диэн тыл. Бу кытай тылыттан киирбит тыл араас омуктарга хайдах көрдөрүлүннэ. Уонна бу кучу чэйбитин күһүн хомуйабыт биһиги. Бу чэйбит хомуурун туһунан хайдах хомуйар, хайдах оҥорор, кистэлэҥнэри бэйэбит үлэлээн билбиппитин үллэһиннибит. Бу кинигэҕэ барыта киирдэ. Барыта киирдэ. Сөп. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Ыйытыылаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ. Туйаараҕа бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Туйаара онтон дьэ бу биһиги Сахабыт сиригэр кучу чэй хото үүнэр диэххэ, ону дьэ ордук хайа кэмҥэ биһиги бу оту хомуйуохтаахпытый уонна биһиги кучучэйбит атын дойду кучуларынааҕар туох уратылааҕый сүрүн састаабыгар? Те биһи аан бастаан хаҕалыырбытыгар улахан толкуй харбахтааһын кэнниттэн күһүҥҥү хомууру талбыппыт. Былыр хос эбэлэрбит, эбэлэрбит хомуйан кэлбит үгэстэрин. Тоҕо диэтэххэ, бу кучу экологияҕа, экосистемаҕа диэххэ улахан суолталаах үүнээйи. Ол ону учуоттаан туран бу күһүн хомуйдахпытынан кини толору сиппитин кэннэ айылҕабытыгар охсуута арыый да кыра буолуо диэммит оннук хаҕалаабыппыт. Оттон биһиги бу көрөрүҥ курдук айылҕа бэйэтэ ситэрэн-хоторон күһүн бэлэмнээбитин кэннэ балаҕан ыйыгар Нууччалыы эттэххэ ити бабье лето дьахтар быттанар хайына диэн кэмҥэ дьэ бу сылаас, наһаа үчүгэй күн чэмэличчи тыган турар кураан күннэригэр хомуйабыт. Онон хомуйар кэммит кылгас, ол да буоллар оттон киһи бэйэтин дьиэ кэргэнинэн кэргэнигэр сөп буолар оту хомуйан чэй оҥостуон сөп. Ол аата бу айылҕа бэйэтэ хатарбытын хатарбыт кэмигэр бу кучуот хаппыт кэмигэр хомуйарбыт ордук эбит дии. Оннук диэн. Оттон Сеп онтон бу атын дойду отторунааҕар биһиги бу кучубут састаабынан уратылаах дуо? Уратыта диэн оттон ол эппитим курдук биһиги хомуйар кэммитигэр сытар. Күһүн кини хайыҥҥы күөҕүн курдук наһаа эмтиир күүстээх уоҕа һилиһигэр түһэр. Ол онон оттон иһэргэ кини амтанныын даҕаны һымнаҕас уонна оттон дьайыыта эмиэ күннэтэ иһэргэ сөптөөх буолар. Сэ онтон дьэ бу туох ханнык улуустан хомуйааччыгыный? Улуус-улуус киэнэ уратылаах дуо? Оттон хас биирдии киһиэхэ төрөөбүт дойдутун ото ордук барсар дииллэр. Уонна улуус-улуус аайы кини онтон көрүҥүнэн ураты буолбатаҕын иһин амтанынан иһин биир уратылаах үүнэр буоруттан, уутуттан амтан атын-атын буолар. Бэйэм хомуйар төрөөбүт дойдубар хомуйабын. Холобур, Сунтаар Аллыҥатыгар, Ньурбаҕа, Өймөкөөҥҥө. Онтон Өймөкөөн отторо хоту дойду буолан ордук уратылаахтар. Ол кинилэри эбискэ оҥостобун. Сөп Туйаара бу биһиги көрөөччүлэрбит интириэһиргииллэр. Бу кинигэ улуустарга тарҕанан атыыланар дуо дииллэр. Хас экземплярынан таҕыстай? Экземплярбыт антон хүстэн тахса. Миэхэ бу дойдум Сунтаар культура управлениетын көмөтүнэн бу бастакы тираж оннук таҕыста. Онто кэнники тобаҕар элбиэҕэ, элбээтэҕинэ биирдэ тарҕанара буолуо. Сөп, өссө биир көрөөччүбүт ыйытар, бу кучуну хибэккиилии илигинэ хомуйуллар диэн ханнараахпытым диир. Ол төһө өптөөҕөй диэн ыйытар. Оттон дойду-дойду аайы атын-атыннык хомуйаллар. Ото хибэккилииде хибэккилиэн иннинэ хибэккилээбитин да кэннэ хайын устата холобур ити Копорскай ньыма диэн Копорьеттан тахсыбыт нууччалар ньымаларынан хомуйаллар. Ол гынан баран биһиги айылҕабыт намчытын уонна сүүһүнэн сылларга оннугар түһэрин учуоттаан тураммыт биһиги күһүҥҥүтүн пропагандалыыбыт. Хаппытын, сиппитин кэннэ. Сиппитин кэннэ. Эп туйаран тон бу хас биирдии чэй киһи доруобуйатыгар туох эрэ туһалаах, холобур күөх чэй сүрэххэ үчүгэй дииллэр, хаан эргииригэр үчүгэй дииллэр. Онтон бу кучу чэй киһи доруобуйатыгар туох хүрүн туһалааҕый? Туох туһалааҕый? Кучу чэй, ото кучу чэй, чэй уопсайынан чэй быһыытынан истэххэ, кини киһи куртаҕар, оһоҕоһугар туһалаах. Уонна бу билигин биһиги олорор кэммит уларыйда. Бу күүрүү, тууйуллуу кэмигэр кини киһини уоскутар, наҕылытар көмөлөөх. Онон оттон киһи ньиэрбэтигэр, киһи утуйбат буолуутугар наһаа үчүгэйдик көмөлөһүө. Таһасыар да иһэр ордуктуу, эбэтэр киэһэ утуйах иннинэ иһэр ордуктуу. Эн туох диһандыгын Мин ханаабар, холобур, бу амтаннарын атын-атын оттору эбэн оҥоробун. Ону холобура моонньоҕонноох чэйи истэхтэринэн, онтон миэхэ дьоннор кэпсииллэр, бэйэм да билэбин, киһи күнү быһа наһаа үчүгэй настырыанньалаах, маннык энергиялаах ыдьар. Онтон киэһэ холобура утуйаргар иһэр буоллахына, холобур боҕуруоскайы да биэххэ сөп, киһи наһаа үчүгэйдик утуйар буолар. Эссе ханнык оттору эбиэххэ сөбүй? Ха, бу холобур көрөн тураҕын, бу тиит мутукчатын. Кэмигэр хомуллубут тиит мутукчатын эбэбит. Бу билигин холобура уопсайынан мутукчала мутукча эбииликтээх чэй бу тымныйыыга, бу иммунитеты бөҕөргөтөргө олус туһалаах. Хорохтор иссе дьэдьэн, монньоҕо, нигин туун куталла бирдэхтерин куталлар ди. Дөлүһүөн эбэбит, болбукта, ча араастаан ким хөбүлүүрүнэн, ол гынан баран биһи уратыбыттен биһиги үстэн ордук оту холбообоппут. Үстэн элбэх буолуохтаах. Ото биһиги оннук ханыыбыт, атын дьон эмиэ атыннык ханыыра буолуо. Ол гынан баран холобур красканы худуоһунньуктар үс өҥтөн таһаараллар ханнык баҕара өҥү. Хэп ол курдук эмиэ ол ньыманнан биһиги үс оттон ордугу эппэккэ гына хатыыбыт. Се бу биир көрөөччүбүт ыйытар, хаанын баттааһыны үрдүк киһи хабарсар дуо дииллэр. Дьэ, бу манна боллаанан хас биирдии киһини кытта бу маннык эйиҥ кэпсэтэрин курдук утары көрөн олорон кэпсэтэр ордук. Оннук диэн ханааттан биһиги маҕаһыыммыт да суох, ханна да маҕаһыыҥҥа да рынокка да туттарбаппыт. Холобура, бэйэбэр кэлбит киһини кытта кэпсэтэн, бу киһи туругар хөп түбэһэр буоллаҕынан, холобур, биһиттэн ылыан хөп. Ону даҕаны наһаа элбэх буолбатах, биһиги үлэбиттэн, холобура, хас биирдии ыал ийэтэ бэйэтэ хомуйарга үөрэнэн, бу бэйэтин дьиэ кэргэнигэр бэйэтэ боруобалаан туттарыгар оннук үлэлиибит. Сөп. Онтон дьэ бу хомуйааһыныгар киирдэхпитинэ бу биир көрөөччүбүт ыйытар туох диир дьиэм аттытыгар кучуот хоточчу үүнэр диир. Ону дьиэм аттыттан хомуйарым ордуктуу эбэтэр ханна эрэ түҥ тыаттан хомуйар ордук дии диэн ыйытар. Ото итинник ыйытыы элбэхтэ киирэр. Ону мин ханаабар холобура бу. Чөл туруктаах уонна наһаа элбэх кэлии барыы хуох эриттэн ыраас сиртэн хомуйар ордук дии саныыбын. Ону холобура бу күндү көрөөччүбүт ханна олорортон эмиэ тутулуктаах. Холобура ыраах эргэ олорор буолуон сөп, ханна эрэ түгэххэ холобура онтон киһи бэйэтэ билэн хомуйар хайдах эрэ бу барсыаҕа бу сөп буолуо дии. Эн түҥ тыаттан хомуйаҕын дии? Мин оннук хомуйаатыгына. Онтон бу кучу чэйи үүттэн иһиэххэ сөп дуо диэн ыйыталлар. Оттон үүттээн иһэр өһүбүлүүр дьоннор эмиэ бааллар. Холобура, Өймөкөөҥҥө болбукта эбэн бараннар хойуу гына үүттээн истэхтэрэ иһэллэр. Ол оннук чэйин хаа минньигэс буолар. Сөп. Өссө маннык ыйытыы бар. Холобур, бу биһиги чэйбитин хомуйабыт уонна ыскааппытыгар ууран кээһэбит уонна хас эрэ чэ хыл буолан баран, хыл аҥаара буолан баран ылан иһиэхпитин баҕарабыт. Ону бу кучу от оннук сроктаах дуо? Онтон хас биирдии от быраабыла от быраабылатынан икки хыл диэн. Ол гынан баран ото мин бу уонча хылы кэтээн көрбүппүнэн икки хылтан даҕаны маала ортоҕунан туох да буолбат. Кини хим биир уларыйбат. Үчүгэй амтан үчүгэй буолар. Хим биир амтанын тута сылдьар дии Сеп онтон дьэ бу кимнээххэ көҥүллэммэтий? Эн чинчийэн көрбүккүнэн бу от кимнээххэ көҥүллэнимиэ хуоҕун сөбүй? Онтон бу оҕолоноору сылдьар холобур дьахталлар ийэ буолаары сылдьар дьахталлар хайаан даҕаны иһин биир хэрэниэхтэрин наада дии саныыбын бэйэм дьиҥэ буоллаҕына кини туох даҕаны улахан оннук нуучалыы эттэххэ противопоказание диэн суох ол гынан баран ото дабылыанньалаах дьон эмиэ араас холобура намыһах дабылыанньалаах дьоҥҥо хаан баттааһына намыһах дьоҥҥо мин холобур киэһэ иһэн көрүҥ диибин кыратык ол онтон холобур кинилэр билэллэр кини уоскутар уоскутар свойстволааҕын быһыытынан, холобура, дабылыанньата намыһах киһи киэнин баҕар түһэриэн сөп диэн оннук куруук этэбин. Эп онтон үрдүк хаан баттааһына үрдүк дьоннор отон бэйэлэрин аһаа үчүгэй дииллэр, сөбүлүүллэр. Онон ута хас биирдии киһи барыта ураты. Онон аха киһи бэйэтин иһиллэниэн наада, киһи барыта истэ диэн холобура, киһи барыта уокка түстэ, ууга түстэ дии баран түспэт буоллахпыт дии. Ол иһиттэн холобура киһи хас биирдии киһи бэйэтэ иһиллэнэн иһэрэ ордук. Сөп. Дьэ, аны бу көйөрүүбүтүгэр киирдэхпитинэ төһөнү кутуохтаахпытый, ханнык иһиккэ көйөрөр ордугуй уонна төһө ууну кутабытый итиилии буоллаҕа дии. Чэ, холобура бу эн биһикки иһэрбитигэр мин бу мантан отойбукатын кыратык кутабын. Чэ, бу холобура маннык үстэ хаста бу үс кымаах диэн һэ. Бу кутан бараммын холобура итии ууну кутабын. Итии ууну кутан бараммын туруора түһэбин. Онтон хуруйарбынан туох диэн хайгыыккытын хөп диэн бастакы кутуутун. Хөп, ол гынан баран ото хорохтор үксүттэрэ оннук гымматтар. Хомуйан-хомуйан баран наһаа да үчүгэй эбээт, харыстыыбыт дииллэр. Көмүс курдук ыһыаннаһар дьоннор бааллар. Онто ким эмит холобура хайҕыан хөп. Хайҕаан улаата тоҕон баран иккистээн кутар. Оччоҕуна хайдах буоларый? Ото оччоҕуна били туох диэн холобура эмиэ даҕаны бастакытын холобур ыраастыыр курдук холобур хорохчу киһи араас буллаач уонна оттон бастакыта буоллаанан только ол гынан баһараазы кутуохха наада Онто амтан арыйһымныыр. Уонна бу чэйбит бола түүнүгүрбэт, буорту буолбат. Ол иһин хассыныгар истэххэ наһаа үчүгэй буолар. Хоннорон да баран иһиэххэ сөп. Хоннорон баран иһиэххэ сөп. Холобур, кытай чэйин оннук испэккин. Хоннордуҥ даҕаны яд гремучий змеи диэн буолар дииллэр. Ол иһин холобура испэттэр. Онтон бу чэйи хонноруохха да сөп уонна оттон амтан өссө ордук тупсар. Тупсар. Аһаа, биһиги бу көрөөччүбүт ыйытар кучу чэйи кучуну хатыҥ хэбирдэҕин кытта холбуохха сөп дуо диэн ыйыталлар. Холбуохха сөп. Холбоотоххоттон холобура туһалыыр холобура бүөргэ, тымныйыыга мин бэйэм даҕаны холобур кыра кыратык оннук гынабын бэйэбэр. Ол гынан баран маассабайга хатыҥы мин хомуйбаппын. Онтон бэйэм маннык тугу хомуйарбын онтон билэммин хомуйабын. Онто бэйэ хомуйуохха сөп. Оччоҕуна бу хатыҥмыт эмиэ хэбирдэҕэ хаппытын кэнниттэн тэҥҥэ? Ох, кэмигэр. Кэмигэр хомуйар хайын отон эрдэ хомуйар ордук. Күөх турдаҕына. Күөх. Онтон хатарабыт уонна тэҥҥэ холбуубут да. Бэйэ хомуйар буоллахха көрдөһөн, наар көрдөһөн ылаҕын айылҕаттан. Оччоҕунан киһи бэйэтэ эмтэниэхтээх буоллаҕа бэйэтин доруобуйатын туругун көрүнүөхтээх. Эссе бу биир көрөөччү ыйтар кучучей ньуччалыы тылбааһа туох диэний Иван? Норуокка Иван чай дэнэр, онтон научнай аата Кипреус калисный диэн. Онтон биһи күһүҥҥү хомуурбут уратыта диэн холобура хайын кини арааһа элбэх, үстүөт арааһа баар, холобур биһиэхэ манна, ону хайын көх түбүллүбэт. Онтон күһүн бу маннык өҥнөнөн турар кэмигэр бу көрөрүн курдук биһи хэбирдэҕин да өҥүнэн көрөммүт араарабыт. Араараргыттан үөрэннибит. Эп туйарын тым холобур биһиги бу омук дойдутугар бардахпытына Кореяҕа да буоллун, Кытайга да буоллун, дьэ тиийдиҥ даҕаны аан бастаан бу бэйэлэрин чэйдэринэн күндүлүүллэр дьи. Онтон бу биһиги хахалар дьэ омуктар кэллэхтэринэ бу бэйэбит чэйбитинэн хайдах күндүлүөхтээхпитий уонна бу чэйи кутуу, чэйинэн күндүлээһин сиэрэ-туома хайдах ыытыллыахтааҕый? Бастакы һиэр-туом сүрэхтэниитин биһиги 14 ыллаахха хаалаабыппыт. Онно Ксенофон Дмитриевич Уткин алгыһынан, Ким Дмитриевич анаарар алгыһынан, уонна мин аҕам Ырыа Ыстапаан алгыһынан хааламмыта. Онон буллаанан нүһүлгэн эппитинэн кэнники бу чэй иһиитин сиэрэ-туома, кымыс иһиитин сиэрин-туомун кытта тэҥҥэ тахсыаҕа туруоҕа диэбитэ. Отто бу билигин көрөргүт курдук бу эһигини көрсүбүт сырдык, наһаа үчүгэй эйгэлээх балаҕаммытыгар, атлааһаптар этноһайбаларыгар бу Егор Валерьевич Иванов диэн эдэр халайааччылаах айар кут түмсүү туппут балаҕаныгар, бэйэтин кини балаҕаныгар биһиги дьэ сахалыы чэйбит сиэрин-туомун оҥоробут, ыалдьыттары көрсөбүт араас таһымнаах, эн эппитин курдук атын да дойдуттан бу холобура бу күннэргэ «Вкус Якутии» фестиваль арыллыытыгар эмиэ оҥордубут уонна быйыл грант ылбыппыт Россия президенин гранын «Якутский чайный дом» диэн бырайыакпытынан. Ол бырайыакпыт чэрчитинэн бу балаҕаҥҥа дьэ ньиргиччи үлэлээн эрэбит. Бары биир команданнан, биир ханаалаах дьоннор. Оччоҕуна ким баҕар бу балаҕаҥҥа кэлэн бу күчү чэй иһиэн сөп. Иһиэн сөп. Онно биһи холобура Хобуотаҕа өрөбүлгэ дьарыктары ыытабыт. Онно биллэрии тахсар. Интэриэһиргиир буоллаххытына Якутский чайный дом диэҥҥэ көрүөххүтүн эбэтэр айар кут. Бу биир көрөөччүбүт ыйытар. Кучу Туйаара бу оту хомуйууга уонна оту көйөрүүгэ үөрэтиэн сөп дуо дииллэр. Үөрэтэбин, өрөбүллэргэ үөрэтэбин. Хатарыыга. Үөрэтэбин. Ону холобура кэллэхтэрин хуруттаран баран кэлэллэр ордук миэхэ. Ото билигин холобура хаат киһи ахсаана хааччахтаах. Уонна бу кэллэхтэринэ көрсүһүүбүт ырыа аайы атын-атын буолар. Тоҕо диэтэххэ атын-атын ураты дьон кэлэллэр. Онон ким баҕарар ыйытыытыгар ханнык баҕарар ыйытыыга эппиэттиэхпин сөп, үөрэтиэхпин сөп. Онон онтон билистиннэр. Кучу чэйи хомуйууттан хаҕалаан бу хатарыыга, көйөрүүгэ ылы хүбэҕин амаҕан биэриэххин сөп. Биэриэхпин сөп. Деп Туйара, онтон бу эн эссе интэриэһинэй дьарыктааҕа биккинджи бу дьиэ эйгэтин харыстыыр бу маннык киин бэлиэ киин бэлиэни оҥорор эбиккин бу бэлиэ ис хоһооно хайдаҕый Оттон бу бэлиэни бу быйыл хаҕалаатым бу хаас били хаайтаран олорон кинигэбин хуруйарым быыһыгар хынньана таарыйа диэн курдук оттон туох идея барыта киһиэхэ ханааннан кэлэр Сөп. Онон буллаанан мин толкуйбунан бу аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду диэн уонна туох барыта бу холумтантан хаҕаланар дьэ уонна бу эргийэн бу эргииринэн гравитация сокуонунан бу олохпут барыта манна көстөр. Сөп. Онон отто бу сахалыы тыыннаан бу биэс харах бэлиэ бу ортотугар уоннаттан бу сиэл бу суол арыйыытыгар уонна бу күрүөлэнии ситии ситиннэн күрүөлэнии уонна холобура бу дьарык бэйэтин ис хоһооно наһаа киэҥ ону холобур дьарыкка кэлбит дьоҥҥо барытын арыйабын уонна киһи холобура бу балаҕаҥҥа бу көмүлүөк уутун тыаһыгар бу итии кучу чэйи иһэ-иһэ бу хас биирдии киһи бэйэтигэр өрөн барар кыргыттар кэлэллэр дьахталлар кэлэллэр уонна бу өҥүнэн өҥүнэн эмтэнии курдук буолар, киһи наһаа уоскуйар, ити нууччалыы эттэххэ медитация туругар киирэр. Уоскуйуу, наҕылыйыы уоннаттан киһи барыта бэйэтэ ыраһанаалаах, сыаллаах-соруктаах, хас биирдии киһи ол сыалыгар-соругар үлэлэнэригэр көмөлөһөбүн. Бэйэм иккисидэм уйулҕаһыт, үйэ чиэппэрэ үлэлээтим. Ол ол дьоҕурбун туһанаммын, ото дьоҥҥо көмөлөөх буоллун диэн. Бу дьоҕуру дьон бэйэтэ үөрэнэн, бу билиҥҥи туйуллуу кэмигэр бэйэтин уоскутарга, дьонугар туһалыырга үөрэннин диэн дьарык. Себетте бу өҥнөрө туох эмэ суолталаахтар дуо? Өҥнөрө буоллаанан ото бу көрөрүн курдук манна ордук хахалыы өҥнөрү оҥорбутум анаан бу балаҕаҥҥа. Бу үлэлиир балаҕаммытыгар. Онон оттон бу холобура араҕас өҥ күммүт, аламай маҥан күммүт аҕыс сарадахтаах уонна араҕас илгэ холобура, онтон бу күөх холобура халлаан, үүнээйи маннык кэпсээн бардахха барыта атыннык тахсар уонна холобура киһи киһиэхэ барытыгар кэпсээнэ туспа. Уонна бары хириэттэн төрүттээхпит, тэһилистээхпит, мутуктаахпыт диэн. Уонна киин киһиэхэ наһаа улахан суолталаах. Холобур, омуктарга таҥара күлүгүттэн хаҕалаан барыта баар. Араас, араас өйдөбүл. О киһи буолла туохха эрэ болҕомтотун ууруохтаах, болҕомтотун түмэр сирдээх буоллаҕына, кииннээх буоллаҕынан киһи холку уонна туга барыта табыллар буолар. Туйаара бу көрөөччүбүт ыйыталлар, бу социальнай ситимҥэ WhatsApp-ка бэйэлэрэ бөлөхтөөхтөр дуо дииллэр. Хайдах киһиэхэ үһүй диэн ыйыталлар. Оттон мин хибилиҥҥи турукпунан WhatsApp-ка хуохпун. Бу кинигэ хуруйар кэммэр бэйэм ону өйдөөн тураммын онтон тахсыбытым. Ол гынан ботто холбуурум буолуо дьонум биир ыйытыа, хайыа, бүтэрбитчэ. Уонна Инстаграмҥа ордук таһаарабын. Ол Якутский чайный дом диэним аһаҕас, онтон Кучутуяра диэним хабыылаах, оттон онно барытын күннээҕи үлэбин ырдата сатыыбын. Сөп. Туйарын то бу кинигэ суруйаргар өссө бэйэҕэр туох хаҥан арыйдыҥ холобур? Туох хаҥаны биллииҥ бу кучу чэй туһунан? Холобур биһиги билбэппит элбэх буоллаҕа дии. Дьэ, бу кинигэ суруйарбар Наһаа үчүгэйэр, барыта арыллан иһэр. Манна хаттыгас-хаттыгас, холобура олоҥхоттон хаҕалаан, бу өс хоһоонноруттан хаҕалаан, остуоруйаларга, уус-уран суруйууларга, айымньыларга, дьэ онтон араас холобуру, араас манна биһиги хахабыт олоҕор хөп түбэһэр холобурдары буллум уонна хаамай интэриэһинэйэ архыыпка үлэлээтим. Архыыпка эттилэр, чэй тематыгар үлэлээбит бастакы киһи эн дьиллэр. Дьэ, онно мин наһаа элбэх дөкүмүөннэри буллум. Ол дөкүмүөннэрим холобура бу губернатор хуруйсуулара, чэй кэлиитин туһунан Охотскайтан, Айаантан кэлбит кэлии чэй кэлиитин туһунан араас чэйгэ сыһыаннаах дьыала бөҕө баар. Аха, уонна холобура бу фактуралар бааллар. Былыргы атыыһыттар Каковини, Басов эҥин бу фактуралара бааллар. Чэ, ити курдук үлэ бөҕө барда. Бу кинигэҕэ барыта киирдэ. Уонна музей фондатыгар Ярославскай аатынан кыраай үөрэтэр музейбытыттан наһаа үчүгэй экспонаттары буллум. Былыргы Каковини, Басов чэйэ, чэй кырбастыыр, листовой чай, хэбирдэх чэйи кырбастыыр тэрил уонна чайница былыргы. Ол бу манна бастакытын киирдэ. Онон бу көмөлөспүт түмэл уонна архыып үлэһиттэригэр наһаа махтанабын. Уонна бу манна оттон научнай өттүнэн, научно-популярнай диэн икки сыллааҕыта магистрскай диссертациябын Светлана Ивановна Петрова салалтатынан туйгуннук көмүскээбитим. Ол онно Ульяна Алексеевна Винокурова отзыв уруйбута, Элеонор Пирс Англияттан эмиэ философия доктора уонна Люба Васильевна Слепцова отоһут кинини биһи бары билэбит. Онон ото ол барыта киирдэ. Онна бары көмөлөспүт дьоммор уонна ааттарын ааттаан да туран, ааттаабакка да туран бука барыларыгар махтанабын бу кинигэ тахсыбытыгар. Бу буоллаанан биир киһи үлэлиир кыайар үлэтэ буолбатах. Онон ото бүттүүн ойуурдаах куобах охтубат диэн чугас дьоммуттан, кэргэммиттэн, дьиэ кэргэммиттэн, аймахтарбыттан хаҕалаан, доҕотторбуттан хаҕалаан хаха сирин дьоно барыта көмөлөстө. Туйаара онтон дьэ инникитин эссе тугу үлэлиир былааннааххыный бу кучу чэйи тарҕатарга, сырдатарга, киэҥ эйгэҕэ таһаарарга? Дьэ биһиги олох бастаан хаҕалыырбытыгар бу Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов. биһигини өйөөн, биһиги бу 9 сыллаах үлэбит түмүгүнэн бу манна тиийдибит. Манна мин наһаа үчүгэйдик Иннокентий Иннокентьевичтыын үлэлээбиппин үөрэ-көтө хоруйдум. Бу иннитигэр кини бэйэтэ чэй туһунан бу норуокка анаан эппитэ баар. Бу чэй туһунан этии диэн наһаа үчүгэй кэпсээннээх кини бэйэтин олоҕуттан онон халгыы даҕаны өссөттөн үлэбитин үлэлээбиппит курдук үлэлиэхпит, өссө киэҥи арыйыахпыт, өссө элбэҕи билиэхпит уонна дьоммутун сэргэбитин кытта үллэстиэхпит диибин. Уонна оттон бу чэй иһиэрин туомун оҥорууга холобур мин оҕотоҕунан эмиэ кыайбаппын. Ол иһин улуус олоҥхо дьиэлэригэр уонна то хас биирдии баҕалаах киһини холобур үөрэтэр оскуола арыйыахпын баҕарабын. Оттон ча искусство буоллаҕа дибэйэтэ эмиэ көрүҥэ. Онон холобур хас биирдии киһи маннык тон дьахтар далбар хотун хатаатаҕынан ол көмө эрэ буолар буоллаҕа туһалаах буолар. Сөп. Былаанын киэҥ эбитчи. Киэҥ. Сөп. Туйаран тон бу кучу чэйи төһө хойуу кыныахтаахпытый эбитэр киһи бэйэтэ көрөн Киһи бэйэтэ көрөн холобура аан бастаан иһэр буоллаххытына хаһан баҕарар наһаа хойуу гыммаккыт. Киһи убаҕас соҕус гынан баран кыратык иһэн бэйэтин иһиллэнэр. Бэйэҥ туруккун. Ол туруккун иһиллэнэҥҥин холобур үчүгэй эн этиҥ хааныҥ кутуҥ сүрүҥ ылынар буоллаҕынан дьэ төһө баҕарар хойун хойуу да гынан төһө баҕарар элбэҕи даҕаны иһиэххин сөп. Ол курдук. Туйаара, эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Өссө даҕаны бу кучу-чэйи тарҕата, сырдата тур. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфирга Атласовтар этно-уһаайбаларыттан сып-сырдык ып-ыраас балаҕантан таҕыстыбыт. Эһиги доруобуйаҕытын көрүнүҥ, кучу-чэйдэ иһиҥ, доруобай буолуҥ уонна өрүү үөрэ-көтө сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри.